Yeah, lɔny wek tueŋ ëbɛ̈n, kursi ka buk dhil tic. Yeah, man kur, lɔny tueŋ. Yeah, kursi kɔ̈k abuk tääu. Ka bï bɛ̈n, wɔ bɛ̈n juëc ëlɔŋ, ku jɔl a tueŋ wën wën juɛ̈ɛ̈rda. Ee, Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, an thɛɛr. An cï yen, an cï looi yeth kööl aa ë kööl ku Nhialic acïn raan liu kën yen. An cï akun ku an cï bɛ̈n jël, lakin an raan lɛ̈k läŋ ke ɛn ë lɔ̈ŋ. Kë buk looi, ë Nhialic ka buk dhuɔ̈k lɛɛc, lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛcku nuɔɔm ka dhuk yïn Nhialic de paannhial. Col cïn wɔ col yum de piɔ̈u, yïn cï wɔ ŋäär cuɔl de wɛ̈ɛ̈ric. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r wɔ ber kan yï cin, Bɛ̈nydït de paannhial. Ba tɔ̈ wën wɔɔk, të cïn wɔ bɛ̈n thïn. Yecu Kërtho, yïn ke daai në kɔc niɔp ku në piny nɔm. Wɔ kɛ̈r röt yïn, wɔ kɔc cï guëër ë göl ɣec, adït ke ciɛth wɔɔkë, ayuk kän yïn aa ka yuk looi në cin kuɔ. Ku yïn ke ke geer ë të yen wɔ kaar thïn, Nhialic Yakoba, wɔ kɛ̈r röt yïn, wɔ kɔc bɛ̈n ë wölic, ba tɔ̈ wën wɔɔk agut ba wɔ tɛɛk ë ɣön ke bï wɔɔk thïn, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Agut kɔc cuk ke waan, na nïn kuɔ yiic, ku kɔc tɔ̈ në ɣön ke looi looi, Nhialic Yakoba, ku kɔc nhiaar ë kënë bï ke bɛ̈n thïn, Nhialic aba ke ŋɔ̈ɔ̈r në riɛɛrdu. Ku wɔ bï rëër yum de piɔ̈u agut cï dhuk ciëën, na nïn kuɔ yiic akɛ̈l cuk ke waan, na nïn kuɔ yiic aba ke lɔ̈ɔ̈k tïŋ, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, wɔ cï röt kan yï cin, këriëëc ëbɛ̈n abuk ya thöl në rinku, ku gɔlku në rinku, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Thank you, Nhialic. Thank you, man. Nhialic bï piɔ̈ɔ̈th thun, kɔc aa piɔ̈ɔ̈th keek. Ayï lɔ kanitha jɔ bɛ bei ala dhuk. Yen wɔ bï jɔ gɔl. So, rin cä, an ë cɔl Nhialic Ajuɔ̈k Kuc, an nyan Awai, an nyan cï Marial, an nyan paan Bor. Paan Bor yic, an ya thööc Diamond Girl, nyan Kot Jale, an ya buɔt dït Pagɔl. Kek detail cï ɣɛn acï jɔ thiaak Duken, Duken nɔm rou, Duk Payuel ku jɔ Duk Padiɛt. So an tiŋ Payuel, tiŋ Nyarueŋ, tiŋ raan cɔl Aguɔl Deŋ Cuɔl, pan Nyarueŋ. So akek detail cï kakë, raan ba jɔ cɔl man ku wɔ bɛ̈n welcome. Ka man kuan cï bɛ̈n, ee mama da Mandeng, Mandeng Alier ka bï bɛ̈n ke tiŋ dït Nyarueŋ, ke tiŋ dït Duk ëköölë, bï ka man kuɔ bɛ̈n welcome. ka nɔŋ thoŋ cuk bɛ̈n bɛ piŋ ënë kɔ̈u Africa. Kënë aye wek wul tïŋ ke cïn yic kɔc. So, baai lɔŋdan wo Nyarweŋ, ee yic nɛŋ riääk, ku baai lɔŋ ɣɔl ee yic nɛŋ riääk. Kënë, yen acï wo piɔ̈ɔ̈th wo kɔc lik cï bɛ̈n, ku luelkë ke cï ruk acï lëu bï luɔi postpone. Acan ee ke tɔ̈ thïn wun thɛɛr ke tɔ̈ ke bï looi ëköölë. Na yak wël tïŋ ke cït ke kɔc liu, ka cie cän kuc man dɛk ënɔŋ kë bï looi ëköölë. Ee kë cï bɛ̈n, ka cï nɔŋ kut ke kënë. Yen wo bï wo biöör riith, wo kɔc lik diɛ̈ŋ cï bɛ̈n, wo bï lɔ tueŋ luɔida, wek cak muɔ̈th wedhie. Ee kënë, wo bï lɔ guiɛɛric, buk këdan abï wo buk gɔl. Wek cak leec kë cï we bɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn ye cɔl Elizabeth Adau, Adan Bol Biöör, an, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan Biöör. Ku ɣɛn cï thiaak Nyarweŋ, Look, raan ye cɔl Aleer Gäräŋ. Ɣɛn ye cɔl Monday na Aleer ke ka rin ke ka kedhie. Rin ke kuanda ku jɔl a rin ke paandiɛ̈ cïn ke bɛ cäk, ëman an Monday na Aleer ënë ŋic ɣɛn arëtic. Wek ɣɛn Adau. Ee kën wek cak muɔ̈th. Thank you, Monday. Wun cuk leec arëtic. Raan bï bɛ̈n ëmanë, ë raan bï introduction jal bɛ̈n looi. Deŋ de Ruëi Rɛɛŋ, Wun Rɛɛŋ, ë ka bï bɛ̈n, bï kë loi rɔt ëköölë, bï jal bɛ̈n lɛ̈k wɔɔk. Wek cak ke leec, cak la nyuc daai. Yen wek cak ke muɔ̈th, wek kamaan në rin ke Nyarweŋ, ku rin ke paan Duk, ku rin ke paan Tui, ku rin ke paan Bor, ku rin ke Junub Sudan, kɔc tɔ̈ në ɣɔl yic tënë, yen wek cak ke muɔ̈th. Yen aa rin kï ka bä ke lueel, ɣɛn ë cɔl Deŋ de Ruëi Rɛɛŋ, kek aa rin kï ka, ɣɛn ë mɛnh Duk, ɣɛn ë mɔny Nyarweŋ, paan ë Nyarweŋ, ɣɛn ë mɔny Bïkaar, në Bïkaar ɣɛn ë mɔny Ajuëc, yen kek ɣɛn ë ka, Ajuëc ɣɛn ë yɔ̈m wuɔt juëc ke. Yen ye köölë, yen ë kööl tɔ̈ në wopiɔ̈ɔ̈th ke nhiaarku, man adë ke yen abï ya kööl piɛth bï wo pol, paan ë Duk, ku paan Bor, ku paan ë Tui bï ke nïïm maat, ku bï ke pol. Kë yan ë wuɔt, kë yan ke lueel, yen ka nïŋ, ke ka kɔc nïŋ ëköölë. Kënë cɔk wo cä mɛt wo nïïm në ëköölë, ke kɛn kɔn lueel apology, yen ka kaar bä lueel. Ye raan dan cɔk wo cä nïŋ ëköölë thiekic, ë cï paan ë Nyarweŋ lueel, ka bï rɔm kënë wook, ku na bï rɔm kënë wook, kënë ruɛ̈ike, ku kɔc cieŋ yen, ke yen ayeku lueel ke kööl ë Parisi yen ka ben bɛ̈n. Ë kööl akën Nhialic akën bɛ̈n päl wook, wok awën ë kamaan ke bɔ̈ overseas. Bɛ̈ny de Nyarweŋ, Deŋ Leek, Deŋ Antilos, yen acï bɛ̈n paan ë Junub, Sultan Mabil Majuk, yen acï bɛ̈n. Ë kɔc kek aake ye guest speaker bï tɔ̈u në ye kööl ë mek gua̱a̱ŋ. Yen akën Nhialic akën bɛ̈n päl wook. Wo cï bɛ̈n jam në kamanda, ba lueel alë na kën, ke yen ë kööl acuk bɛ̈n päl en, man adë ke yen abï la dhiau kenë family. Ye rɛɛc wek kɔc kuɔ cie kë yoku ŋic, ye bɛ̈n ë thaa nou. So, yïn lë bä nɛŋ planning du, ku planning Nhialic pɛɛi. Ee kënë akën rɔt bɛ̈n la lëu. Ana ye wään, ke wo cï kööl acuku bɛ juiir, ku yen bï wo yök. Yen ë köölë, acuku tïŋ në kɔc ke cï bɛ̈n, acie ke kɔc ke lë bï ke bɛ̈n, because yen akën Nhialic bɛ päl wook aya, bï wo piɔ̈ɔ̈th miɛt wodhie. But yen pïïr, ayen kɔ̈ŋ, ayen ke looi, ku yen ka cï wo bɛ̈n. Wek kɔc wek cï bɛ̈n, wek ca kek leec. Yen raan ë cɔl Sultan Mabil Majuk, yen akën bɛ̈n ë köölë, kë cï en bɛ̈n. Yen atɔ̈ paan ë cɔl Brisbane, ku Brisbane acï nɛŋ yom dïït cï bɛ̈n, ku yom acïn thairat akën bɛ cath. So, ë gɔl min Wednesday, yen ke kɔɔr ben bɛ̈n, ku ka kën ë rɔt bɛ̈n lëu, ku cï man yen ka ŋoot en wei, apology wek kamaan, ayeku nhiaar bï dhiɛŋ tɔ̈u në thaa yic. Ye raan tɔ̈ kënë wook ëmɛn, ë Sultan, ë bɛ̈ny de Nyarweŋ, Deŋ Antilos, yen ka tɔ̈ kënë wook, yen ka rɛ̈ɛ̈r ëmɛn thiinë, ka bäk piŋ röt alë. Yen ë kööl, ë kööl cï piɛth ke wɔ cï man wën can ë lueel, paan ë Duk, wo cï kɔc ke rou acï jäl ke kuany ke cök. Captain Jima Rɛɛŋ, ku jɔ ya General Majur Dak, kek ke kɔc kek acï tɔ̈u, adhiɛɛu paan ë Junub keek, adhiɛɛu pinynɔm keek, ku ka dhiɛɛu wo keek. Wo tɔ̈ paan pei, wo nɛŋ ajuërjuëër ye ke looi, ku na buk këraŋ bɛ̈n piŋ miäk duur, kënë ka cɔk wo cɔk bɔ̈. Kënë yen ke bɛ̈n cï wo bɛ̈n aka buk ku luɔi, buk ku bɛ̈n looi. Yen kë cɔk wo cɔk bɔ̈ në ye köölë, raan mɛt wo nïïm, yen ë nyan wundït në bɛ̈ny kuɔ yiic, ë nyan wundït, wundït cɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, të la kɔc wën, të la kɔc ke be la woi, ku be la piŋ, yen ka cï wo cɔk mɛt wo nïïm. Yen acï bɛ thiaak wundït, yen acï thiaak Aŋakuei paan Bor. So, yen ë man Aliɛɛr, Yar Gäräŋ, Yar Gäräŋ Biöthi, yen ka cɔk wo cɔk nïïm ëköölë. Acï bɛ̈n kenë wun mïthke, acï bɛ̈n kenë kɔc ke paande, acï bɛ̈n kenë mɛ̈thke, ku ka cï bɛ̈n kenë kɔc ke paanden. So, ë raan cï guɛ̈ɛ̈r, ku ke raan cieŋ kenë kɔc juëc, ku kɔc ke kek acï bɛ̈n. Na nɛŋ raan yen kën bɛ̈n, ke yen riäŋ, yen ka kën en cɔk bɔ̈, ku ke loi looi ye ke looi kek aa kën en cɔk bɔ̈. So, kënë yen ke thiin yen cɔk wo cɔk mɛt wo nïïm wek kɔc ke cï bɛ̈n. So, alë ba lueel wek kamaan, ke paan Bor, wek paan Aŋakuei, wek Baidït, wek cuku ke welcome. Kaman, ku ye kɔc kɔ̈k, yen yïn cuku welcome. Yen kɔc aa nïïm bä me röt, të lueel keek, ku tɛ̈ɛ̈k dɛ̈ŋ ana lɔ rɔt jɔt alë ken alë bä rɔt bɛ ŋoot, ke bä rɔt jɔ bɛ dhöl. Yen ee kë kɔ̈k, lɔ kɔc yïn ke be la woi, kërɛŋ acie nyin wɛl tɛ̈n, yen ee kë kɔ̈k. Yen ɛn cï thiëëk, nyan ca thiaak cɔl Ayen Mabiöör Aluɔŋ. Ku yen aye cɔl Ayen Kuën Bulën Aliɛɛr. So, yen ke ruääi diäk aa kënë, ku yen an cɔl ke kɔ̈k. So, athiëëk kïc bï bɛ̈n paan Nyarweŋ, ku ba lueel welcome. So, kënë yen ke kërë kaar ba lɛ̈k week, ye wun mɛt wo nïïm. Yen thaa abï kuur alë, can wo cï gɔl ke dhaman cï lɔ. Ku ka juëc awën ke cï ke röt lueel, abï na cï puɔ̈l nyin kuur, kën ke yen aka kënë. So, we ca keek le, alë ba lueel yen welcome, we kamaan paan Nyarweŋ, ku bäk ke bɛ̈n lueel, ku bäk rëër wook ke luɔi kënë, yen ke luɔi kaar ba bɛ̈n lueel aka kënë. So, kɔc ke bäny akën bɛ̈n. Na ku nɔm de paan ë Nyarweŋ, raan ë cɔl Thɔnde Maguar yen ke bäny, raan ë cɔl Aleer Gideon Dau, ë cɔl Aleer Mayak Can wɛ̈t ka Aleer ajuëc, wɛ̈t ke Gideon ajuëc. Yen ë ke deputy, ku yen akën bɛ̈n tɔ̈ paan ë cɔl Queensland. Ɣɛn ë ke secretary akutnɔm paan ë Nyarweŋ, ee ɣɛn ka tɔ̈ në ye köölë. Treasurer ani ka cie jɔt, ku dï cï tɔ̈. So, ka ke yen ke tän tɔ̈ wok aka kënë. So, Nhialic kenë week, MC man Jɔŋdït, yïn ca leec, ca ɣɛn cɔɔl. So, luɔi ba dhiac ke dhuɔ̈k yïn, Nhialic kenë week. Yeah, thank you, Banda. All right. MC sign along command. Ku kɔc ke bɛ̈n cɔɔl, ku buk jäl la tueŋ wën ajuɛɛrda. Man ë cuɛɛi, buk bɛ̈n tueŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn jal raan apuɔ̈th yic ke. Ee yen, dït abï lɔ ke kɔɔr na kënë dït na kënë yen guɔ yök alɔ, ka piɛth. Ee yen, ɛn abï gɔl, aba gɔl rin cië. Ɛn an raan kääc tënë, an ë cɔl Aluɔn, Aluɔn Athur, Athur Madɔl. An nyan Makuac, ku an ë tiŋ Baidït. Sorry, kɔc ke jam tënë, an cï lëu ba rëër piny, ku ca bɔ̈ ye lɔ̈ŋ. So, kɔc an bï jäl kënë bil tënë, wïn ca lieu thok 100. Thank you. Aya në kuc. So, yen aca luel nhial, an tiŋ Baidït, Baidït ë nɔm diäk, anaŋ Aŋakuei, anaŋ Biöŋ, anaŋ Pathuyith. An jal a tiŋ Kuei. Ku kɔc cïn wɔ ke bɛ̈n na ke köölë. Aa diäär ke kuën. Aka jal tïŋ ye kuën abï jal ŋɔ̈ɔ̈r, but kuën diäk abï dhil ŋɔ̈ɔ̈r, kuën diäk ë dɔc guöör nhial. Ee yen, na le bɛ̈n wek kɔckuɔ, malec, ë kë cï rɔt looi nɔŋ wek, wek kɔc ke Duken, riääk ee riääkda wadhia, acie riääk duɔ̈n ke wek kɔc ke Duk, ku ke riääkda wadhia ke wek kɔc ke Junub. So yen kënë acïn pol dït bɛ̈n wɔ pol, ku yen ke cɔ̈ŋ de wek kɔc ken bɛ̈n, acie ye man ke yic, ee yen riääk en ke wek cä rɛ̈ɛ̈r ë wut yic, can kɔc acie piɛth ë thöŋ. Kedhie, na raan ye piɔ̈u yic, ku na raan ye piɔ̈u guɔ ka ya bï kënë abï guëër. So yen an cï jam arëët. Jam arëët cɔl Yɔm Kïn Rɛ̈n, Alian Sukar Jale, Alian. Nyin ka tian tënë, man acuɛɛi ë tïŋ wun ë wac Pakei, Alian. So, kɔc jɔ bɛ ya maruɔ̈n dï ya dɛ̈ ke tiɛɛr muɔi dï, since the late 100. Yen nyan thiin ë tɔ̈ wën ke ba mac ya lɛ̈k wun atïŋ wën ye ya ku cïn an muɔ̈th go le. Guɔ le la wo ca guɔ dhiap ala reec. So yen, thank you, Yɔm Kïn. Ee yen, rin cä cak ke lueel nhiam, piny ë cuɔl wek kɔc kuak an bï nɔm noot man. Yen kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë, ke ka kɔc rɛ̈ɛ̈r kën man Aliu Yuam, ku ke ka kɔc ke bɔ̈ kënë yen. So, kuën Manyuɔn ë suppose bï bɛ̈n jam, ë ka cï bï ba jam. Këden abï wun Akur abï guɔ lueel ala. Acie ye an ë cï a MC, ë de cï röör ë de cï ke looi, but kɔc aa kën bɛ̈n, ë kë cï rɔt looi, ë ka lëu ba guɔ löm yadäŋ, wut acie ba. So yen raan ba cɔɔl man thiɔ̈kë, ee wun Akur Malith, en ka ba cɔɔl. Ku yen yïn DJ na cï dï naŋ apäth ber tääu alë wɔ bï dhil gɔl, cän live anyɔi të yen ë tuany. So, akɔɔr ba looi wïc aa kënë. Adiäär paan Bor, in United States of America. Ku raan ke ke diɛɛr kën, ka yï man gɔl. Ku na le ke, cä rɔt bï diäk, producer, ke bï nyɔk. Thank you. I think the voltage in it, yeah, ma, all that well. Ja ba ye kɔc juëc atɔ̈. Bɛ̈ny Pancol. Thank you. Yen bɛ̈ny Malith aba yen tëdïc. Thank you. Bï jal anyuc. Wek kɔc bɛ̈n, ke wek kɔc tɔ̈ paan Melbourne wedhia tënë. Ɣɛn personally ka de Malith, ɣɛn piɛc bɛ̈n në we yiic. Wek kuɛi kek in person. So ɣɛn bï jal lɔ kan ye learning, ka ja nyic. So kënë, na la jam bï tɔ̈ alë, ke jam abï tɔ̈ ke cï wek dac identify në rin piɛth kun cïn ke wek cath. Kë ba lueel, bï wut Aweŋ, ku kaman cï bɛ̈n. Sorry, kaman cï ba tem thok. Athiɛɛny nyan pïïr. Kur gɔŋda ë wun biäär wut acie tem kɔc nyïïn, ya madɛn ŋö mɛi rem ë juëc tëë ya. Go ba ë wun biäär wut acie tem kɔc nyïïn, ya madɛn ŋö mɛi rem ë juëc, ya madɛn ŋö ya. Awɛ̈ɛ̈r kuɔ ya madɛ luɔny akuädɛn toc. Ya madɛ luɔny ë thöny nɔm kur gɔŋda ë wun biäär. Akuɔi raan de bï nɛŋ en ë ma wun biäär wä. Oh, thank you. Ë yen yïn wun Akur. Wek ca ke leec, wek kɔc kääc tënë wek kɔc cä kedhie. Kënë ë mony ŋö, Molandi can kënë akuil ë Molandi. An nyan Juëër, kënë ë tiŋ wën nyan kɛ̈i. Këthiin bän we lieu thok tënë ë $50. Ba kan piny man. Go ya tiŋ wën nyan kɛ̈i, ku jiël aa kaman diɛ. Ɛn tiŋ aliɛ. Ɛn tiŋ koor Jalë. Jalë dɛn nhiaar ku yic ë, aya nhiaar Jalë da, Jalë dɛn. Ë koor jale, jale dɛn nhial, jale dun ë riɔ̈ɔ̈c ë many deŋ, ye many deŋ yen käŋ lueel, aŋö cɛn ë cuar piny. Oh, acïn mushkila, ë këlɛ dït lɛn ë ye kiɛt. So thank you, yen Adam. Wek ca ke guɔ̈p. Ɣɛn a raan kääc ënɔn aŋic ku ben agotic. Kënë ë mony nyankɛ̈i, ku mony nyan Amalek. So, yen ke kë loi rɔt kënë, aca lieu thok $50 guɔ ba tueŋ jɔl awei. Ee, yen an cï ba la dhuk an ë jɔk. Man akuur yen ë wai wai diɛ. Ku wun akuur abë ba ya nɔ̈ɔ̈r nɔ̈ɔ̈r diɛ yadä. So, wek kɔc cï bɛ̈n ëtënë bɛ̈n wei panɛ̈ diɛ, wan ë jɔmduɔ̈n ëya. So, wek aa ke ba lieu thok $50 ku aba luɔi pay ID ta raan duɔ̈n. An cï bɛ la dhuk again. Ke yen ënë akuur an kaŋ jam ke cɔl Yom Kïn ëbɛ̈n. So, Kuei ë Molendiɛn. Ë lɔŋ Ayan Mayak, ë nyan Awëlë. So, Mayak lɛ. Yeah, Mayak lɛ ka Awëlë, yeah. So, yeah, ku jam dï, yeah, ku jam. An ë man ë nyiɛɛr. Of course. By grace, so. Ku ɛn an ë dhiɔp yɛn, an ë nyan Sipar Jale. Thank you. Yen, amïth nyïïr ka tɔ̈ në bɛ̈n ë kuac dhiɔu, a Jale Matapa bɛ̈n. So, wɔ nyïïr ke Jale Matapa, ku yen wɔ mïth nyïïr wun cï teny. So, ënɔɔnë dak yen ke bɛ̈ny pan ë dak, ku mony nyanda. So, wɔ na tɔ̈ wut tënë, ke yuku lieu thok $50, yïn ca lieu thok $50, uncle. Thank you so much. Thank you, Nyiɛl Aguet. Ee yen, wek cak leec arëët kɔ̈k, ruɛc cä. Ba lueel aya. Nyiɛl Aguet yïn ca leec, lon piɛth looi. Wek kɔŋ ë tɔ̈, yan cɔl Nyiɛl Aguet, ë ca rin piɛth arëët. Rin thiekic arëët, të bɛ yɛn thïn. So, mabruk, lon looi. Ku we wut Aweŋ, you are lucky. Kë ba lueel, rin cä ɣɛn ë ka ye cɔl Malith. Malith Ayo, man ë cuɛ cï bï nyuc tëde wek näk, ŋic kɔc ŋic na tïŋ wan wan. All right. An ë ka ye cɔl Malith. Malith Ayo, Ayuen Aluɔŋ, an raan Aŋakuɛɛth, pan Baidït, pan Bor. We wut Aweŋ ëya, na jam ë Nyarweŋ yic, kan cie rɔt ë cɔl ya lei, can yen Nyarweŋ ëbɛ̈n. Na tɔ̈ kuaŋ akuëët tënë we yïk cɔl wät amɛthkuɔ. Can wɔ cï cieŋda cu rëër ë tandɛn cï wɔ ye rɛɛth thïn. So wɔ cï ya kɔɔr tök. Ake cï kuei we cieŋ wël arëë wën ë diäär ka wut Aŋakuei. Adhil naŋ ke piɛth tɔ̈ thïn ya. Kë yen, bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ë man thɛɛi ye. Ke an ye Malith an very disappointed në riɛŋ cï wɔ yök paan ë Junub Sudan, especially wɔ kɔ̈k ke paan Bor, ama yök kɔ̈k ke Jonglei State. Kɔc ŋuɛ̈n cï nyin jäl të nɔŋ wɔɔk, na ye wën akɔ̈u gan kën yen for some reason Majur Akuɔi guɔ. Ku wäär cäŋ ɛn ë röl kë jam, wɔ yök ke raan ë very nationalist, ku ë statement person. Was good bï ya yen ë lɔ tënë, akan an cï päl pursa, kë tɛ̈dë kɔ̈k aa ke cï ke wel, bï ya kɔc piɛth ke Junub Sudan. Because ë cï lɔ kenë different agenda, ë lɔ ke bï kɔc, bï ke la gël. Yen kën akën bï la päl pursa në kek ɣet paan ë Junub aɣɛɛt kenë rɛɛc. Ku rɛɛc kënë dhil pol ë kɔc piɛth. Kɔc cï na dek ë cï wɔ ca bï bak, bu tek. So kënë akën aca nin wën akɔ̈u. Ku acie raan ë cakan, cï wɔ piny karam. Ku jɔl aa kɔc juëc nyin jäl. So, arac bï ciën kɔc, bï ɣöl kënë bï ciën kɔc në ëkööl, because kɔc juëc aa dhiau. Ku kënë ë very understandable. So, wɔ kɔc cä bɛ̈n, kɔc ka röt riit, yen ŋɛk rɔt riit në riëëtde. Ka cï bï la tïŋ yïn raan bï ŋɛk daai, ku luel kɔ̈k ke ye kɔc cï dhiau, no, wɔ dhiau. Lakin acï nɔŋ ka cï ke luel ë thou, ku cieŋ, ku la tueŋ aa tɔ̈ ëtök. So kënë ku ye kë cï juiir, ë ka dhil ku them, buk kuau aya, kënë rɛɛc wɔ yök. So raan bï wɔɔk, an ee kɛn luel an, bɛ̈ny Aŋakuei ya, ku an bï jäl nïn cï mec. Raan yen ë bï wɔɔk, kën cuk ruɛɛi ë tïŋ wän mäth, Yar Gäräŋ Biöör, man Aliɛr Yuaŋ Aliɛr. Tiŋ töŋ diäär ka Aŋakuei. Thiëk arëët në lɔnden ye looi, në wut Aŋakuei, lon ye luɔi kɔc paan Bor, lon ye luɔi kɔc paanden, ku lon ye luɔi kɔc paan Junub. Ke an yen bɛ̈ny de Aŋakuei, ku ca tiŋ de wundiɛ̈ ca ruɛi, abɛ̈i wut Aweŋ, ya cɔl wunda ya, kan mit piɔ̈u ca lɔi. Ca lɔi ke tiŋ wut Aŋakuei, can bï ya kaman piɛthduɔ̈n në weyiic. Ku aca lɔi ke tiŋ wän mïthduɔ̈n, ku aca lɔi ke nyankënduɔ̈n, akënë ë dik kënë week, ku raan ë tak en acï nyiɛɛi taar. Ë raan cï nyiɛɛi daai cï nyin luaŋ apiɛth, acan kakë runë, ayeke gɛ̈i kɔɔr bï ke nyiɛɛi la dhëëŋ. Yen ka yen piath, can anything ca cɔl kɔc ë piɛth ë kɔɔr bï piath, ë kɔɔr ë dhëëŋ, ë kɔɔr ë nyiɛɛi luɔi, ë kɔɔr ë kɔ̈ɔ̈c ben ŋɛk kɔ̈ɔ̈c në ŋɛk kɔ̈k wei ŋa na de ke lëu ke cït kënë. So yïn raan ë cie kënë taar yïn cï nyiɛɛi daai, ku yïn cï nyiɛɛi tak. So man Aliɛr Wai, mabruk, ë lɔ cien yï lɔi, ku I hope ca nyiɛɛi bɛ̈n ë dhëëŋ. Ku ke cï nɔm bï käŋ kënë wɔɔkë, acï nɔm käŋ kënë yïnë, ë malec, ku ke kakë Nhialic kedhie. Lakin I hope, tiɛɛu Majur abï Nhialic abï tääu në köŋ cuëcde. Can acïn kë cï wuɔ̈c, cï raan cï taar rɛɛc, ku Nhialic abï tɔ̈ kënë family de. Ku jɔl aa kɔc jäl kënë yen. Kan ye bɛ̈ny Aŋakuei, ku ca bɛ̈n wën ë tiŋ wundiɛ̈. Ke man Aliɛr yïn bä ruai, bï wut Aŋakuei abï ruai ka cie ɛn personally, yïn buk gam cïth ke dhïc, bï lɔ kënë lon ë looi. Ku we paan Nyarweŋ, Nhialic kënë wek jɔl aa kaman cï bɛ̈n, ku kaman kuɔn cal, ka juëc aa kɛ̈ŋ ke nhïïm week. Ku kakë kedhie aya lueel bä ke jal lɔ ke dac keek. Rɛɛc acäkï bï lëu në duɔ̈t. Ë bä röt riit, ku na nɔŋ rɛɛc ë teek, ka nɔŋ yic bï luɔi lɔ ke looi, otherwise, ke kakë bä ke looi, can bï ye rɛɛc kɔ̈k bï bɛ̈n bä ke tiam në keek, ka cäkë tiam. So aya lueel ëlä, ku wa thɔn week, raan töŋ yen ë cï kënë guru, yen ë yak jäl wan ɣöör, ku bäk kakë Nyarweŋ bï looi, abï kɔ̈k abï ke kony. Ka na dɛ̈ ke riääk, të cïn en ka looi wek ke yen, ee kënë ka bä wɛ̈n week, ku man acuɛɛi, yïn ca leec, ca cɔɔl, bɛ̈ny paan Bor ëbɛ̈n tënë, aba jäl recognize alë, ku jɔl aa Yuaŋ Aliɛr, yen wun Aliɛr ëbɛ̈n, ka ciɛth wɔɔk keek, kɔc juëc aake bï bɛ̈n, lakin riɛm ë kɔc kedhie acï ke tiaam. Akënë ka kën wɔ bɛ̈n, so man Aliɛr malec, në bɛ̈n kën wɔ bɛ̈n wɔdhia. Man Akur Malith ëbɛ̈n kënë ɣɛn tënë, jɔl aa diäär kedhie, diäär ke wät amɛth cï ke diäär Bor. Thank you so much. Ë lon ca looi, ku ɣɛn an bï ja kɔc ëtɛ̈n në rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdït lɔ jël. Ee yen, man Akur Malith ë kë cï jam, ke yen man Akur acï bï ba jam, këden ke kë cï Malith guɔ lueel. Can yen wun Akur acie single. Ee cath kënë First Lady ka ya lueel acï bï riɔ̈ɔ̈c aŋoot ke ya arusa. Ku an bï jal a löŋ ɣɔn ë yïn alä, tiŋ ë wëndiɛ̈. Ee yen, ba thök, an ka ca ba ke thuɔɔr cï deŋ yom can an cï bï ba la dhuk. Ee yen manden aca lueel wun ku lueel yïn nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn nyan Malɛŋ, anɔŋ kë thiin diɛ̈n bï raan gɔl wɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, mama diɛ̈ ye nyan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aman yïn Malɛŋdiɛ̈. So, kë bän an thök tënë, ku an cï bï ba la bɛ̈n alä, luɔi abï jal lɔ nɔŋ we. Wun Aliɛɛr ë dït bɛ̈n, ka bï jal bɛ̈n alä dhaman bɛ̈n a man Aliɛɛr Yuaŋ bɛ̈n en bɛ̈n. Tɛ̈n kɔc aa cath ke rou. Raan yen bï bɛ̈n manë, ee raan Bor community, Pancol Malual Arɔk, en ka bï bɛ̈n wun Yɔm Pancol. Ku kën aa jal kuc, bï rɔt jal lëu alä yïn Solona ba bï jal kuɔ̈c ë ye lɔ̈ɔ̈m, ka nɛn tuŋ ba bï cuaar. Ka nɛn tuŋ ba bï cuaar. Ka jal kuc ënɔŋ yïn. But I think yïn ba dhiɛl nyuc thar kursi kë cï tɛ̈n tɛ̈n dhaman ë lɔ. So ye raan bï bɛ̈n ëman thiëëk ku an cï bï ba la bɛ̈n. An cï ka ca ke thuɔɔt. Na nɛn kë cï rɔt wuɔ̈c, ke yen ë ka. Can töny ë piac cäu acie tuak ë thöŋ. Raan bï bɛ̈n ëman thiëëk, ee wun Yɔm Pancol, en ka bï bɛ̈n Pancol Malual Arɔk. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ee yen an cï bï gääu arëët, kë tueŋ ë Nhialic yen ka buk kɔn dhuɔl lɛc, cï paan ë Nyarweŋ, ku ye paan ë Duk. An cï bɛ̈n lɔ bɛ̈n, an ee cɔl Yɔm, Yɔm Kiɛl Anyaŋ, an ee Gurjuk. So, aluɛl an ke nyin ë mɔnëdiɛ̈, so, in cä lëu $50. Ɣɛn ka ya col Weny Këlei, an cï bï bɛ jam alë rin cä ba bï guɔ dhuɔl week ëmën. An ee cɔl Acol Weny Këlei, an ee nyan Palei kë ba lɔŋ kɔc cɔt. Ku ɣɛn an tiŋ Palei, paan cɔl Akɔc Payandai. An ke man Yɔm Pancol Malual man yen ë kääc tënë. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr cä dhamanduön bï jɔ̈ɔ̈r. Kënë ë kɔ̈k adï Acol Weny Këlei. Kënë ë nɔ̈ɔ̈r Pancol Malual Arɔu. Kënë my sister Aŋiɛth Wɛ̈ɛ̈i. So we yak lieu thok wedhie 100 ku aba la tääu pay ID ku we ca kek leec panɛ̈ɛ̈diɛ̈. Paan nyan Amaliŋ na cä ke liu thok ku $50 ku bï jam lɔ jam. Thank you, man Amaliŋ. Thank you, Mera Amɔ̈ɔ̈r. Ɛn ke kɔkɔ thiin. Ku ɛn ke kɔkɔ dït ë baai tënë nɔŋ Amera Amɔ̈ɔ̈r. Aman ë na yak tïŋ, ke ɛn dhiɔm dït ë paandu tënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek we cak leec wek paan Nyarweŋ. Bɛ̈ny Bor. kɛ̈ɛ̈c ëtënë, ɣɛn cï lɔ ba jal arëët, piny an, tiŋ dït Bor ya. Pɛ̈n ë cath ɛn ɣɔn ë week. An, ɛn kë Bor looi ke an, la bɛ̈n Bor, an, ɛn kë looi Nyarweŋ ɛn. An cï wɔ piny nɔm ëbɛ̈n. Agut cï Nuɛɛr thäär kënë kɔc ë ku looi ke ke ka lɔ thïn. Wek ca ke leec, kënë ë nyan kë, ku kënë ë bɛ̈ny Bor, wek ca ke liep thok $50, kɔ̈k ala bɛ̈n. Yïn ca muɔ̈th thaar, kaman, ala thiɔ̈k, ya, ca thiɔ̈k, wala bï lɔ yum. Nhialic ë. Yen apiɛth, thank you, Mol, yen ca leec. Thank you, DJ, yïn ca leec arëët. Ee yen, ca luel miɛn ë Palek ku ɛn nyan ë paan Bor. Ee, kɔc bä la bɛ̈n, an cï an mak nhial yic, so aba ke lueel man. An ë cɔl Ayen, Ayen Mabiöör, ɛn Cuëët. An cï jat thiaak ku theen, an ë tiŋ Nyarweŋ. So, kë la ɛn dhuk tënë, paandu acï dɔm ku wa yï nyïïr Bor. So, ku na bɔ̈ bɛ̈nyda ku bï kɔc tënë wa nïïm, ku wa jël buk jat rëër piny. So, ku wa ye paan Nyarweŋ, en ke bɛ̈ny mi wuɔk ëtënë. Ka na nɛŋ ku kuɔc ku paan Nyarweŋ ku wa bï dhut aŋɛn. So, akɔɔr ba ku wɔ ka tïŋ apiɛth wɔ muk kek bäny rilic. So, ee yen yïn bɛ̈nyda, ku wa ye nyïïr ke paan Bor. Yïn cï ku lieu thok 100, kënë ke jɔl wɔ röt wan akeny Majök. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wa cä ke muɔ̈th wek, wek kɔc cï bɛ̈n hall yic, ya raan jam ke wek acɔl Akec, Akec Majök Mac, an nyan paan Bor, an nyan Makuac. So, bɛ̈nyda cä lɔ ku cɔl ke bɛ̈ny Martin, ku gäm ke microphone kën ku liep thok. So, yïn bɛ̈nyda cä liep 100, ku jɔl a nyïïr ke cä ya ka cä ya tɛ̈n, wa cä ke liep 100 ya. Thank you. Nyïïr cï Maria, wek cä ke leec arëët. Nyïïr tɔ̈ paandu wedhia, wek cä ke leec lon ca looi. Ya ca luel nhial nyan ë paan Bor, ku ɛn ɛn tiŋ paan Palek, ku ɛn nyan ë paan Palek. So, ku ya tiŋ paan Bor. So, këdï ëbɛ̈n ë cath double, yï cök ciëën kënë cök tueŋ. Yen ke kë tɔ̈ kënë yen, wun Yɔm, atɔ̈ në käŋ ke rou tënë, atɔ̈ në bäny ë paan Bor, ku ka tɔ̈ në cieŋda, wan man Aliɛɛr yen ye Yär Awël, ku jɔl a wun mïthke. So, ke ɛn këdï aye ba rin lueel, ku ba moc ba jäl bï lɛ̈k week. Ya moc yen ë kë bï jäl jam, yen ke kë luɔi, ku londa ëbɛ̈n, cï wɔk man Aliɛɛr, cï wɔk ke kuaath, bï wɔk bɛ̈i paandu, yen atɔ̈ kënë yen. Lon ë paan Bor atɔ̈ kënë yen, abï ke jäl lueel alë. So, këthiin yen ban mony juëc ya kueth thok, yen abï ya këden ya maraprap. Yen ë $100. Thank you. Ee yen, yïn ca leec panan, ku kë yï wɔ röt join, yes, thaa ë lɔ, wɔ gɔl ku wɔ cï gääu, ku piɛth bï röt buɔth. Once again, an cï wun Nyarweŋ diäär, ku jɔl ya röör kɔc ëbɛ̈n. Bɛ̈ny Deŋ, yïn cu muɔ̈ɔ̈th ku yïn cu loor. Piɛth ba tɔ̈ kënë wɔɔk në ye thaa, ŋicku a difficult time të nɔŋ raan cï rin raan cath, ku ka cï röt looi, aa ka ke dhïn piɔ̈u nɔŋ wɔɔk wedhie. But tadu wën wɔɔk, lë bï ke diäär cï bɛ̈n ke diäärdu, ku diäär Bor cï bɛ̈n, alë bï kek cɔl rir. Yïn cu leec ë tääda në wëic. Kë tueŋ, aa käŋ ke rou, cï man ë cï man ë mïth cï ye lueel, wek ke we wun Nyarweŋ we cï nyiɛɛi cööt, acän yen ë thaa acie raan nɔŋ ka juëc ke yen ye cɔɔl. Ee raan bï piɔ̈nde bï gaam, na ye thɔŋ cïn cööt, ku luel anɔŋ këdiën luɔi, ke gɛɛm piɔ̈nde, acie cïn kë tɔ̈ kënë yen, ke bɔ̈. Ee raan bï röl duya, bï la gaam cï man cïn la bɛ̈n kenë bɛ̈nyde, kɔc ke paande, ku ke leadership paan Bor ë acï lɛ̈k, yen ë cɔk kääc tënë. Ɛn aciɛ̈n ye bɛ̈ny paan Bor, ë Michael Ayuen Kuany Riak, yen ke bɛ̈ny. An raan lɔ në yecök, but ë ɛn delegated acän ɛn tɔ̈ në state yic tënë, ku nɔŋ kë looi wun Nyarweŋ, ke yen aciɛ̈n ɛn cɔk bɔ̈, cän ba bï kɔ̈ɔ̈c në nyinde yic. Ca rin ke baai, ku cia ciɛ̈n kɔc cä ke tïŋ, ke yen kënë alui kɔc disturb, kë wäär cï rɔt looi Nasir. General Majur acï kɔc juëc acï nyic, but kɔc ke tɔ̈ në jiëc yic alökë bï nyic. Kɔc tɔ̈ në ruɛi alökë bï nyic. But yen röl dɔ ku röl kɔc ke cï jam, ee kɔc juëc acï keek demoralize. But still, kë ca looi ke pïïr, wek ke kɔc diäŋ cï bɛ̈n ke ke wei wun Nyarweŋ, ku anyicku Majur dhil la raan de Wudhɔl. But ee duk ke bɛ̈n, ka na nɔŋ kë cï riääk të nɔŋ Ɣɔl, ke Nyarweŋ ke riääk. Anɔŋ kë cï riääk të nɔŋ Nyarweŋ, ee ke Ɣɔl ke riääk. But still, raan cït kënë nationalist, acie wek we pɛ̈i. So kë buk lɛ̈k wek, kë looi Parething, although yen akën piŋ, ke Parething ye looi, ee ya kë bï kɔc ke dhiɛc ke cath në piny nɔm, bï ke kony. So ee kë pïïr kë luɔi ke wek ke kɔc diäŋ cï bɛ̈n acï riɔ̈ɔ̈c ë guɔ̈p ku wek juëc. Wek juëc go ya ruɛi cï bɛ̈n, ku kɔc cï bɛ̈n ë wun Nyarweŋ, lon ba looi alë, yen ke lon ë wun Nyarweŋ. Lon bï raan töŋ cï bɛ̈n Bor cath kënë man Aliɛɛr, yen ke lon ë paan Bor ëbɛ̈n. Raan ba lueel ë man Aliɛɛr Yuaŋ Aliɛɛr. Kë cɔl tɛk, ku wɛ̈ɛ̈r, ku luɔi, ke ka ya raan, ke ka ye kök. Yen ee tiŋ töŋ cï man rëër en ke diäär thiic, acï en ye tiŋ jɔ luui arëët awɛɛr diäär kedhie paan Bor. But aa dhɛ̈ŋ töŋ ë diäär cï ke thiaak Bor kedhie, cän acïn tiŋ tɔ̈ Bor ë tiŋ niɔp, cït man ë diäär tɔ̈ Lou, luui ke ke tiŋ ɛn wei. But yen cï lɔ yetök, ee ya lony paan Bor ëbɛ̈n. Ku yen ee raan piɛth de principle. Yen ka cïn leadership de cï yɔ̈ɔ̈k, ku lueel an, cï cɔɔl ëtënë tik, ee monyde aye yɔ̈ɔ̈k nɔŋ en të leer en tï. Yen ka cïn leadership paan Bor cïn e lueel ɛn, an cï cɔɔl në wun Nyarweŋ, an kɔɔr bä ruai. Ku ke yïk lueel ë ke. Raan ë ya raan ë cäŋ kuën ke ke lɔɔi wei yen. Ë bä yï thiëëc de bï la bɛ̈ny, bï mar kë looi wun Nyarweŋ yic. Ee bï thoŋduön bï laar nɔŋ kɔc Bor ku ruɛ̈ike, cï man ë paanden Kɔŋɔ̈ɔ̈r, abï naŋ ayï dhïny bï dhil tɔ̈ thïn alë. Na kën kë ca bɛ̈n tënë ke juëc, ke ka nɔŋ raan ca yï thiëëc de gäm en, bï lueel alë thoŋden le en jam. Kënë ye nyuɔɔth Yär Garaŋ Biöör thii adë, ba nyic apiɛth, mïth ke runë, acie ba lööm, ku cin adiɛɛr. Acie raan na yïn yïn këdäŋ ë cin cuic, ke bï cin ciɛɛmde bï la nyic. Acie raan na cak de lööm, ka lɔ miäk duur ke luel yïn ë ca luɔi kënë wäär. Amanë ayï dhïnyde ku gɛm ë week alë, ka bï la mat kënë kë luɔi ke ku ka ba lööm piɔ̈nduɔ̈n ëbɛ̈n ku ka bï cök ciɛ̈n wɛ̈t. Can mïth ke runë acök anaŋ wël. So apiɛth en ba lɔi. Capacity de, yen jäl ɛn bɛ̈n, yen wɔ bɛ̈n ke wɔ ye leadership. Ku buk ku ya wɔ ye kɔn rɛ̈ɛ̈r cï cieŋ matic. Wɔ ye kɔc cï cieŋ matic, wɔ de Yuaŋ Aliɛɛr yen ye wun mïthke. Wɔ tɔ̈ luaak ë ya në kanitha yic. Yen wɔ jäl ba ya family friends. Can a rɛ̈ɛ̈r ëtök kenë man ë mïth cï en ya col weny këlë. Ku rëërda cu matic wɔ de Yuaŋ Aliɛɛr. Kënë abïn ka ben naŋ këdɛn yï wɔ kɔc cieŋ bï tɔ̈ ya alë. Kërë Bor community, ayuku yök wäär cïn leadership cïn ë cɔɔl ke ka nyicku, kakë leadership acie ba ya kë lɛn ba ya kë la lööm, but acu bï bɛ̈ɛ̈r en ku luelku ayï dhïny de leadership, raan tɔ̈ në leadership ku nɔŋ ayï dhïny den cï yök a matic ku ka bï ke ben ke yï ruai. Akënë aba caal alë, kë yen ba lueel yïn man Aliɛɛr, yes, yïn cï nɔm gur wën ë thaar rac. Lakin goal kë cɔl yïn, yen ke number one. Ɣöön ku cie thiäŋ nhial ë kɔc, ke kë tueŋ ëbɛ̈n kë kɔɔr, ee kë thiin teet bï gam të nɔŋ wut Nyarweŋ ben këden looi bï la looi. Ku na cï riääk cï nɔm gur kënë ye, ke kë ba looi abï dhiac ke lɔ. Ku yic thiëëdït abënë ya cam bɛ̈n paan Bor ku jɔl ya paan de Nyarweŋ, ku ɣɔl de thïn, ku kɔɔk ke cï ke cɔɔl cï man, Greater Bahr el Ghazal wala kɔ̈k Lake State, ku paan ë Tuic, ke yan kënë abï dhiac ke cam në ɣɔn kɔ̈k. Kë ban lɔ thïn, keth ke dhïc abënë wɔ ke yï ruai man Aliɛɛr, ke wɔ ye paan Col Malual. Yen ë yadë, wɔ ke nɔŋ nyan kënë da, Atɔŋ gen Athärkuei. Yen ë cï support de cï gam ke keth, ë cï yen Acol wec ke nyan kënë, ku yen ë dhiɔmdiɛ̈ ya. So, kënë amuɔ̈ɔ̈t tënë, dhërëmden abï tääu tënë alɛ. Këth guɔ ke dhïc ka aca ke lueel, Bor community, ë këth ke ke ŋuan acï ke bɛ̈i. So, I think kë thiin tëë diɛl ke ke cï wɔ yï kuaath, ke yïn ye tiŋ töŋ de diäär thiekiic paan Bor, ku ye raan cï cɔɔl, ke yïn ye kaman thiekic në ye köölë ba kë looi paan ë Duk ba bï crown. So, yen ke të ban kɔ̈ɔ̈c thïn, yen ë nhial ë cï bɛ̈ny Malith Ayuk, ë ca lieu thok nhial tëdhïc amuɔɔp agam man ë ya. Acan kɔc aa nïïm ala määr ë käŋ, ku kuc rɔt looi të cïn këde lueel ku kën gam. Kënë nhial man yɔm abï jäl dhiɛc ke bɔ̈ buk dhiɛc ke lok tïŋ kënë. Raan ba lueel ë Yuaŋ Aliɛɛr, can acï piɛth ba jam raan tök ku waar raan tök. Yen ë man Aliɛɛr acï puɔ̈l, ka nɔŋ space. Can akënë tik kën yen space ka cï ka looi keek tëde ka cï ke looi. Ku ke tik acï le tïŋ yeth ya. Ënë ke cɔɔk tik ë monyde ë yen space. Ke Yuaŋ Aliɛɛr acï yen space. Yuaŋ ë Bor community acï luɔ̈ɔ̈i në previous leadership. Ënë ke cɔɔk man Aliɛɛr ë lui previous leadership, ku ka ber dhiac ke tɔ̈ manë ke General Secretary de diäär Bor Australia wide. Kë ba mar, ke yen ye apology. Ajuɛɛr adhil Deŋ Dɛ̈r wei adhil nyiëëi. Na ye wut Nyarweŋ nɔŋ këde looi, ke tɛkdɛ cï ŋɛi jam kënë bɛ̈ny Bor tënë state, ka tɔ̈ ya. Lekin këda wɔ ye kɔc ke Australia ëbɛ̈n. Man ë buk yär buk kuaath, ke nyicku ke muk diäär ke paan Bor Australia wide. Yen ë ka cï wɔ la bɛ̈n buk looi ya, lekin këde leadership de paan Bor tɔ̈ në state cï tënë muk Bor tënë, cï man looi wek këduɔ̈n ë state. Kënë bɛ̈ny adhil Deŋ adhil nyiëëi, man na kïn naŋ raan të bɛ̈n ke ɛn të lëu ba jam kë cä nyic, but abï luui në kë nyiɛɛi, yen ë ka ban jam, ku wek cuk ke leec rëër cï we rëër, lekin duɔ̈kkë diɛɛr, acan Facebook ë ya jɔŋ man dït dɛn dɛ. Na bär cï raan looi kë piɛth, ke la tuɔl ke pei luɔikë. So duɔ̈kkë diɛɛr wek kɔc diäŋ të bɛ̈n, ayï dhïny ba yöö tonight abï mat kënë kë cä looi wäär, ku ka bï naŋ kë looi paan ë Duk. Wëi dhiɛc ke cath man ënë piny nɔm paandu, ku piny de Junub Thudan kek aa kɔɔr bï ke tïŋ, bï ba röt cuɔr yïdë. Ku raan cï lɔ adï ke wɔ cï guɔ̈p piny wɔdhiɛ, ku bï käŋ cɔk kääc. Kënë yen acie ya wäc të nɔŋ en kɔc cï ŋeeny, ba raan cï këde cï kic, acï Malith Ayok cï nyiɛɛi lueel nhial. Ë raan alëu bï wɛ̈n kɔc kɔ̈k bï lɔ kööl nyin, ku cɔk kɔ̈k lɔ ke lɔ. I think anyic, bɛ̈ny Deŋ. Ka juëc cï kɔc yök cï ke tïŋ, na yïn ke raan wään tënë ku nhom ku lɔɔr kï lɔ tueŋ, acän ba dem ke kɔɔr ba yök, ba yök. Ku na luelku bu jäl duɔɔt, ke ka lëu bu ke looi du, ka lëu bu ke looi Twic East, ka lëu bu ke looi Bor, ku agut en tic Junub ka cï lɔ tueŋ. So bï kɔc dhil lɔ tueŋ en ke lëu bï baai cɔi baai. Wek ca keek leec, Nhialic kenë week, Nhialic de Nyarweŋ, Nhialic de paan Bor, Nhialic de paan Twic kenë week, Nhialic de Ɣɔl kenë week, Nhialic de paan Junub Thudan kenë week, wek ca leec. Ee yen paan cɔl. Kan ŋö? Aman ënɔɔnë nɔm ë gɔl. Wun yɔ̈ɔ̈k. Ee yen yïn ca leec. Ɛn ane thoi dït wek kɔc kɔ̈k, ku aya luel aban dït, dït ku ka cï bï dhil ba jäl. Ku kënë abï ya miëë wun yɔ̈ɔ̈k. So yen wek kɔc kɔ̈k, an bï thök. Ka ca ke luel nhiakä thiäŋ. But apology diɛ̈ alɔ nɔŋ Yär Maleŋ Gäräŋ. Yär Maleŋ Gäräŋ acie kë nɔŋ kë yen liu thïn. Ë dït ëbɛ̈n, ke yen Yär Maleŋ mɛnhde bei ku acie bɛ̈ny thiin koor. Mɛnhde ë cï nyɔu last week, yeah? Yeah. So yen mɛnhde nɔŋ cï 2 week manë, ë nyɔu de yic, ë dït ëbɛ̈n, ë dït tɔ̈ tënë. So acie ye lik ku wɔ diäär ka ŋa kuɛth, wɔ tɔ̈ tënë, wɔ diäär, ku jɔl a bänydan yen kuath, ku jɔl a diäär ke paan Bor kuath en. Ayo, wɔ juëc. So yen an cï bï ba lɔ tueŋ arëët, an bï jal kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ku ajuɛɛr aba jal thou wek kamaan. Dhaman bï wek këduön, bï wek man Aliɛɛr jal ala la cɔɔl, dhaman en ka bï wun Aliɛɛr en ka ben en jal bɛ̈n, cän cï rɔt bï looi alë cït kan cï wun Aliɛɛr ca waar. So yen ajuɛɛr ajal thou wek naŋ, wek kamaan. Ku akɔɔr bäk jal dɔc cuɔt dhïc thïn. Piny ee run, yïn bɛ̈n en ke bï yɛn wun yɔm, yɛn ë cɔl wun paan col. Yeah, thank you. bï jal döŋ kenë week, can an cï piɛth wäär an cï ya tiŋ kanitha. Rin ke Bɛ̈nydït. Mabruk man acuɛɛr alɔ në kanitha rëc ë run ë. So, mabruk tɔŋ yïn. Yen, ka bï jam bɛ̈n ëmënë, aa diäär ka kööt yiic. Diäär ke duŋ awaar ke ka bï jal bɛ̈n, can bï guest of honor da jal bɛ̈n welcome. cï nɔm määr nhial ban ɛn nɔ̈ɔ̈r Pancol Malual bï lieu thok. So tɛ̈n diɛ̈ ke kë cï ja bɛ̈n ëmënë. Kɔc ke tɛ̈n. Ɛn ë cɔl Amer Nyɔk, ɛn ë nyan Abɛn. Ɛn ë nyan paan Bor, paan cɔl Kolnyaŋ, nyan bɛ̈ny pïu, ɛn ë nyan Kiir Mariar. So ku kë jaan kɔ̈ɔ̈c ënë, ɛn ë tiŋ duɔ̈k ke rou. Ɛn ë tiŋ Nyarweŋ ke cɔl Palual. So ɛn nhom arëtic, paandiɛn cɔl Duk, ë paan piɛth arëët. Ku yïn guest of honor, Yar Biöör, man ë nyïïr Kiir Mariar, wɔ nhom ë yïn mama. Yen yïn yeku welcome në ɣöl yic ënë kenë ruëikun cath kenë yïn ku kɔc cïn kenë yïn. So alɛɛc, ku ë welcoming yen ka luui ku yïn. Kɔc kɛ̈ɛ̈c wɔɔk ënë, wɔ bï röt lɛ̈k yïn. Wɔ kääc ëtënë, ke wɔ ye diäär ke Nyarweŋ. So yïn yeku welcome në rin ke wun ku wä ku jɔŋdï la jik. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic, man ë nyïïr Kiir Mariar. Kɔc yïn kɔc wɔ nïïm ëtënë, yïn yuku nhiaar na köl ku wɛ̈ɛ̈r. Na ca bɛ bɛ̈n paanda Duk, ke yïn yuku loor ë piɔ̈nda ëbɛ̈n. So makarapon aba yiɛ̈n diäär thii ke bï ke röt lueel, ku wɔ bï luɔida abuk ja gɔl. Ë ka dur ke tënë abuk ke dhil duɔ̈ɔ̈t wek kɔ̈ɔ̈th, wën ë wun Aliɛɛr. Wun Aliɛɛr, yïn yuku welcome në piɔ̈nda ëbɛ̈n, ë kakë aa dhiëëuku, ku aa nyïïr akɛcku. So man ë nyïïr Kiir Mariar, yïn cuku leec cän ca wɔ la thiëër tiŋ cït tiŋë. Alɛɛc lëu buk dhuɔ̈k yïn, wɔ nhom në yen man Aliɛɛr. So man jɔ̈ɔk, makarapon aba dhuɔ̈k wek bäk röt lueel, ku buk guest of honor da buk ja duɔ̈ɔ̈r kɔ̈u kenë wun Aliɛɛr. Ee yen man rɛɛk yïn bï rɔt lueel. An ë cï rɔt lueel ënë wat anyways. An ë cɔl Ayan Mabiöör, an ë Cuɛt, në Cuɛt yic an ë jak. So, ku ɛn an cï ba thiaak Nyarweŋ, an ë ke man mïth ke Deŋ de Ruëër ɛn. So, yïn kɔc yär, yïn ya welcome paan Nyarweŋ. Ku ɛn an mit piɔ̈u arëtic cän kë ye cɔl guest honor cï something, guest of honor cï something easy. Bï raan la gam, but yïn cï wɔ nyuɔ̈th yic thiɛɛr. Kë kɔɔrku arëtic ë ba bɛ̈n ëtɛ̈n wɔɔk, ku acïn kë dït ë lui, we expect kë ba bɛ̈n ëtɛ̈n wɔɔk. So, ë miɛt piɔ̈u arëtic cän ca bɛ̈n ëtɛ̈n wɔɔk në ye köölë. Ku ya dɛ cɛn ye lon en wɔ kɔc kuɔ looi kakë ku wɔ ye kɔɔr du, ku yuku Nyarweŋ. Na yïn bɔ̈ nhial kööl piɛth, ëdë ca ɣɔl ë tïŋ kë cuku thiɔ̈ɔ̈ŋ, but because anaŋ rɛ̈ɛ̈c, ee yen ka cïn yïn ë tïŋ ëna kɔc diäŋ tɔ̈ tënë. But acïn problem, wɔ kɔc tɔ̈ tënë abuku looi. Ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëtic ku wɔ ye diäär thii, diäär ke Nyarweŋ atɔ̈ naŋ kɔc dït man në ye man Deŋ Aleer tënë en ke tiŋ dït ŋɔ̈r wɔɔk në ye köölë. But ke bɛ̈nyda cɔl Ŋɔɔk Deŋ Magar, man cɔl Mayɛn. Yen ke bɛ̈nyda ku wɔ ye diäär ke Nyarweŋ Australia wide, ku bɛ̈nyda ku wɔ ye diäär ke Nyarweŋ tɔ̈ tënë Melbourne. Yen apology aba lɛ̈k wek, cän yen akën bɛ̈n ë raan Melbourne ëtënë, ku ë suppose bï bɛ̈n ë köölë, ku bï lon loiku, ënë yen cie looi, but because anɔŋ kë cie nuaan, yen ka kën en bɛ̈n ë köölë, yen anɔŋ cïn mɛnh bec, ku acï them bï raan kɔɔr raan bï döŋ kenë yen, ka cï raan cï yök, go jal lueel ku we ye diäär ciëën kë, lakë bäk la kɔ̈ɔ̈c akɔ̈u, ku luɔi kë kënë. So, wa mit piɔ̈u yïn man cɔl Mayɛn, acï tak tɔ̈ tënë kë lon yen yïn wa luɔi trust, yen wa ke them buk lon du buk looi. So, yïn cuku leec arëtic, cän ca wa bɛ̈ɛ̈i nhial, and thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an ë cɔl ë Dan Nyɔk Aluɛl, an ë nyan Kuɔi, an cï thiaak Nyarweŋ, Nyarweŋ Palual, monyde cɔl Malual Alel Dei, and wun Aliɛɛr, and man Aliɛɛr, I appreciate so much bï bɛ̈n Nyarweŋ, and for the support. It means a lot to us, and ë kë piɛth arëtic. Thank you. Ee, yen an bɛ̈n, rin cä acï nyaŋ wei. So, acɔl Akec Akec Majök, acɔl ëmën nyan Bor, ɛn ja thiak Nyarweŋ, so ɛn man jël nyan Bor, ɛn tiŋ wër, ɛn tiŋ wër yɔ̈ɔ̈k. Ee yen apiɛth, wo be rin ku thuɔɔk piny, na ye raan cï nɔm määr, ke wo be rɔm en la. Ɛn an ye cɔl Monday Aliir, ku rinkiɛ, ɛn an ye cɔl Adau Dan Bol Biöör, ɛn ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ɛn an cï thiaak Duk. So, të cïn ë jɔ thiaak, ee Duk Payuɛɛm, monydiɛ̈ cɔl Aliir Jɔŋ Aliir, ee mony Lou, Nyarweŋ yic. Kënë wek, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie. Ee yen, diäär thii wek bï dhil bɛ̈n tueŋ tënë, ku buk ke gift dɛn, buk duɔ̈ɔ̈t yï wun Aliɛɛr kɔ̈k kenë man Aliɛɛr. So, yïn lë ba bɛ̈n bɛ̈n alai duɔ̈ɔ̈t akec. Thank you. Thank you. Thank you. Welcome, Fatima. Thank you, thank you. Ee yen, wek kamaan kuɔ, wɔ cï dhil thök ëtɛ̈ɛ̈n, microphone aba jäl dhuɔ̈k MC. Ee yen, microphone aba jäl dhuɔ̈k yïn, yïn kamandiɛ. Ee yen, athiɛɛn Nhialic pïïr. Wɔ cï jal bɛ̈n thök këcï manë. So, ee yen, wek cakë welcome, wek kɔc ke cakë tïŋ, wek cï bɛ̈n wek diäk, wɔ ke cï gɔl wën thɛɛr. So, wɔ cï thök. Wek cakë leec, bɛ̈n wën cïn wek bɛ̈n. Tunde kë kënë, ŋö an microphone ɣet ye këdu, ke yïn cï bï cɔɔl ë nhial ku liu. Guɔ, ɣɛn ɣo ba guɔ lɔ̈k lööm, so yïn ca lɔ̈k tek malec, ku ke ye nyindu. Ba na liɛɛu wën nhial, ë ka lëu ba looi. Acï Malith Ayuk acï lëu bï looi, ke bäny ɣɔn acï wun Aliɛɛr acï lëu bï looi, kënë kuath man Aliɛɛr. So yen mistake thiin yen ke rɔt lɔ̈k looi nhial, ku yak welcome, ku yak free, ku këriëëc ëbɛ̈n ë thök. Nhialic kenë wek wedhie. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen wɔ kɔc käc, wɔ cie kɔc bï liep ku wɔi kɔc raan ë lɛ̈k baai. Wɔ kɔc ca wan Yäär Gäräŋ Biöör. Apiɛth kë cï tɔ̈ɔ̈u, kë cï lueel ke ya kë cï tɔ̈ɔ̈u. Aa rin cän ë cɔl Kuën. Ë cɔl Kuën Akuël Amanyuɔ̈n, la dhïth paan ë cɔl Juëët, ku Jak. An man Akur Malith Ayuk, Malith acï jam ëtɛ̈ɛ̈n de wun Akur. Kë cä jal wɔ kɔc kɔ̈k, wɔ wun Nyarweŋ, ku wɔ wun Duɔ̈k Kerou. Ee thiɛɛn raan rɛ̈ɛ̈r ke raan, ee ke piath bï lɛ̈k röt. Na lui kamera cï man tɔ̈ ënë, ë ka lɛ̈k ba lëk ku luɛɛl në cie Yäär Gäräŋ Biöör ë kɛn bɛ̈n. Acan ënë thök luɔi thaa bɛ̈n, ku bɛ la paandiɛ̈, ku bɛ la kɔ̈l ageer, ku la dhuk. Ee kë piɛth yen ya looi. Man Aliɛɛr Yuaŋ, kë loi paan Aŋakuei, ku kë loi paan Bor, ku kë loi paan de Tui acïn parak. Ku raan ë kɔ̈ɔ̈c ë kɔc kɔ̈ɔ̈th thëëi ku miäk duur ku akɔ̈l, acïn raan acie päl roor. Yïn wun Nyarweŋ, yïn acï nyiɛɛn lɔc, yïn acï nyin luäŋ apiɛth, ë raan cieŋ. Man Aliɛɛr Yuaŋ Aliɛɛr, ke wal lëk ke wai paan Aŋakuei, ke wal lëk ke wai paan Bor, ku ke wal lëk ke wai paan Jonglei State. Na cak cɔɔl ëkööl, ku cak ŋöt cɔɔl cïn kɔc cï man tɔ̈ riääk, ke man Aliɛɛr acuk bɛ̈ɛ̈i piɔ̈nda ëbɛ̈n. Ku na ye raan liu ku raan tɔ̈, akuc na nɔŋ raan de ber bɛ̈n ëkööl ku lueel an, kɔɔr man Aliɛɛr, ka lueel adun riɔ̈c, ka lueel alɔɔr, yï lëu ke looi. Man Aliɛɛr Yuaŋ, ee thiɛɛndu ke wɔ ca bɔ̈, ku ka ŋic, ku ka yï ke looi, aka piɛth kuɔ, ke wɔ ye paan Jonglei State. Kun ca leec, ku telephone aba bɛ, microphone aba bɛ yen diäär moc ke bï man Aliɛɛr bɛ lueel ye raan yïnde. Yuaŋ Aliɛɛr ya wën nyan kɛ̈i. Ee wën nyan ë jur, jur cïn piɔ̈u mariɛɛr. Kë riääk paan Bor acie riääk paan ë Juet. Aman we cak lec Nhialic kenë week. An cï bï ba jam cän wël ca piäl ë kɔc yith ëtëwën. So yen man Aliɛɛr, ke ka wël ka nhiac cï man Akuur kek lueel kedhie. Ɛn ade jäl cath käŋ ke rou ku yïk diäk. Yen man Aliɛɛr Yuaŋ ë tiɛŋ muɔcdiɛ̈. Ku ya Malɛn, aye Jiëŋ lueel ë dhiɔp, ku lueel Amɔlɛn rou thɔ̈k. So yen kënë, yen ke cath ɛn, ku yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn. Ku diäär kaŋ akuɛth aa juëc, but na kën ke bɛ̈n, ke këden abuk guɔ lueel wan man Akuur Malith, ku jɔl a man Nyiëër. So yen, acïn kë ba lueel. Man Nyiëër na nɛn kë thiin ba jal mar thïn ke jal maar. An, an jam tënë cɔl Yɔm Kil Rɛny, an, nyan Sukar Jale, an, Alian, an, nyan Bor, nyan Awai, an, tiŋ Baidït, an, man nyan Dek nɔm, an, tiŋ Pajuet, nyan de cɔl Nyiëër. So, kë ka cän tënë kën man Aliɛɛr, ku ja wun Aliɛɛr en ke bɛ̈i tëde. So, kɔ̈k acie raan ëbɛ̈n cï miɔc ë jam, like, ɛn, jam ë yɛn nuan. So I know man Aliɛɛr is a good person, that's why cän bɛ̈n today. Like, but then acie support cän ba bɛ̈n, 'cause anɔŋ ka juëc nuan ɛn, but acie them cän ba bɛ̈n. So, ë man Aliɛɛr ke ba bï lui support, ku man Aliɛɛr, ala kën wun Aliɛɛr wek cak lëu thok $500. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie wek kɔc cï guiir tënë ku kɔc bï la daai. Ɛn a raan jam tënë në cɔl Aŋeth Wen Agotit, ɛn an ya buɔɔtdït ë Tëëdiöör. Ku ɛn an cï thiaak Atëŋ, an tiŋ Atëët ba lɔŋ kɔn lan Anyuat. Yen kë jäl ɛn bɛ̈n ba kɔ̈ɔ̈c tënë, an tiŋ Bor. But yen, an cï 1 year awël. Mɛn thiɛɛk yen agut ëköölë. Ku wɔ ruääi ya, but acie kë ruääi ye bɛ̈ɛ̈i ɛn ë kë cieŋ. Yen wek kɔckuɔ, anɔŋ kɔc kɔ̈k ë jam ya ŋɛɛc yïn lë, ku ŋɛɛc yïn lë, yär awël, ë tiŋ piɛth ë paan Bor. Ku ke wël juëc acï ke yök paan Bor, ku ka dhiɛc ke kën piɔ̈u päl. Anɔŋ raan ë ye jam nɔŋ käŋ ya piŋ ɣɔn, ku luel, akäc tui ya ku cä ye gam, but aya luel raan ku ber bɛ la dhuk. Ë ka dhuk wɛ̈ɛ̈tde thok ku luel wɛ̈ɛ̈tde pei. Acan ke an, ee luel ya yär awël ka ye ke looi paan Bor, acuk ke looi wɔ nyïïr ke Bor. Aye ke looi more than you, ka yuk ke looi. Yär awël ke nyan Kɔŋɔr, anɔŋ nyïïr kɔ̈k tɔ̈ paan Atëër ke nyïïr ke Kɔŋɔr, nɔŋ Athiɛŋ Biöör Ajök, ku jël Akër Malual Akɔc. Ë nyïïrkë, aake cït ke cï ke dhiëth ke tui, aake cït ke dhiëth ke Bor, ku thiaak ke Bor. So man Aliɛɛr, londun ë muɔ̈ɔ̈th thïn, anɔŋ kë yïn ca yök paan Bor, kë yïn ë thiaak paan Bor. Ku yïn bï tɔ̈ paan Bor agut athɛɛr en ke të ben yï thiëëu thïn. So londu apiɛth arëët kuen ke wɔ ca kääc ëköölë, yïn tiŋdɛn thiekic paan Bor. Ee yen, wek kɔckuɔ, wɔ cï röt lueel tëwën, ku acïn raan ku cïïtkuɔ në rinkuɔ, në mïthkuɔ, në röörkuɔ, wɔ nyic röt wedhie wɔ ye kɔc ke paan tök, paan Victoria tënë, ku kë jie wɔ bɛ̈n, ee yen man Aliɛɛr. Aluel aŋɛɛc yen lueel në kööl këde. Kënë ee kööl yär awël, kënë, wun mïthke, acie ke bɛ poi paanë. So na ye wun Aliɛɛr ye ciɛ̈t ke nɔŋ të yen duɔ̈r mɛi në käk Bor yic, ke duɔ̈kkë ɣoi ke cie yär awël, ë kë cath kënë yen. So raan cït man Aliɛɛr, ee raan cï baai luɔ̈ɔ̈i, ka na luel alɛ, akɔc aa ye gäm ariɔp. Ke ka lë buk riɔu ke wɔ ye kɔc paan Bor, ku yuk kɔc Jonglei State, ku yuk kɔc Junub Sudan. Because this woman, a luɛɛl en ke tɛ̈dë miäk köl adër guɔ cän ɛn jam arëët. Ɛn cie raan dhiɛl nɔŋ kë ya waan gal yï cök tënë ba laar yï nɔm. So ye raan cït man yär awëlë, acï lëu bï dak. Ku kë cïn ë dak, acie cɔl nɔŋ ka juëc ke të cïn kɔc bɛ̈n nɔŋ en. But aye yöök, anɔŋ mony riitde, anɔŋ wën paar riitde, anɔŋ nyan paande, anɔŋ mɛ̈thde. Ku kë ye diëëc nɔŋ raan ë run ë ya yɔ̈ɔ̈k network, yen ka ye diëëc. So raan cït yär awël, ee raan aa kɛ̈ɛ̈k kenë yïn ëköölë, ku lɔ bɛ̈n wä miäk köl, ke ka lueel, ku lueel ëlë, ee kë cï bɛ̈ɛ̈i aluɔi, acan kë le kony acie yïn, yïn raan cï bɛ̈n, ee kë wut ku ee kë baai. So kënë anhiaar arëët nɔŋ yïn, yïn man Aliɛɛr, ku ka kɔɔr ka muɔ̈ɔ̈th thïn. Ë piny ë nɔm, acie piny yen yï cä rin ke rou, rin ke kanitha. Ayen yï gäm rin ke piny nɔm, ku rinkun luaak, ku jël ke ɣääc kedhie. Na kɔɔr ba rin ke kanitha, ba ke puɔny piny ku lɔɔr kenë rin baai, käkun baai, Ku thiëëk ke yiic abï ciɛ̈t ka ke gɛm ke yïn Bible yic, ke ka loi ke ku aya yök ke ca ke looi ke yïn ë nyan wut ëŋö. Ɛn a very proud yïn, ku kɔ̈k juëc kɔ̈k aba ke lueel, acän anɔŋ kööl bï bɛ̈n, anniversary abï bɛ̈n, ku ka na kën ta paan Aŋakuei ka ba looi kɛn ya col wec. Ee këdiɛ̈n tɔ̈ kënë, ku ka ya yɔ̈ɔ̈k bï dhil taar, acän yen anɔŋ mïth ke nyïïr ke yï nyiëël ke kakë. Alëu bïk looi, acän tik aye bɛ cuöt, bï nyic na dɛ̈ ke cï looi, acie dhil mïth abac. Mɛɛn cï dhiëth paan Aŋakuei yen ke mɛɛn de Yär Awël. Ë mïthkun kä, luk ke kek aka, lukken kek aka tɔ̈ Aŋakuei. So ɛn very proud yïn, ku we paan Aŋakuei yak kɔc wën Yär Awël. Tomorrow, raan dɛ̈ŋ alëu bï ŋot ke la bɛ̈n, ku ka kën naŋ nïn ke dhïc ku gɛm Yär Awël, yak yök yöŋ tɔ̈ kenë yen. Ë nïn kë, acï guɔ̈p piɛl man kɛ̈ɛ̈c yen ëtënë, abec. Ku ke rɔt la jɔt pan akïm, ku bï ke Bor yic nhiaköl. So Nhialic, Nhialic paan Bor, ku Nhialic baai, abï yïn cä lɔ yïn bï lec yï luny wei paan Bor ëtënë, Yär Awël, ku ka lëu ba gäm yïn acän ɛn ë kaak. Ɛn ë kaak paan Palek, ku ɛn ë kaak paan Juɔ̈r Gɔ̈k. Ɛn anɔŋ nyäl diäk ku aye tɛ̈ɛ̈r ayï kënë luel ka Aŋakuei, but acie Aŋakuei, ya Aŋakuei në la bɛ̈n abaŋ. So ɛn kaak, yïn ca leec, ku Nhialic paan Bor abï tɔ̈ kenë yïn. Kë thiin yen cï bɛ̈i alë ayic dhïnyda, ayic dhïc, ayic dhïc, alëu bï lɔ kuat, alɔ bï këdï lɔ wai, alëu bï lɔ bɛ̈i. Ku kë ye cɔl ayic dhïc, ku yï këthiin, këdïïtdu, ku yï cɔl ayic dhïc, ke yen ka piɛth në thoŋ ë Jiëŋ. Akaar ba lɛ̈k kɔc bï piŋ apiɛth. Na luel këdïïtdu në rin yen ke këdït, ke nyi yïn cï rɔt riɔ̈ɔ̈k ëtök. Ku na kuɔɔr rɔt piny, ke Nhialic abɔ̈ miäk köl. Thank you. Malec, cï nɔm man ba rɔt lueel nia, man Alir Yuaŋ, dɛ̈t yen ë piŋ wun paandiɛ̈. Dɛ̈t ke wɔ diäk ke kɔc kuai, ku bï ku bɛ a diäk ke paan Aja. So, Yen, kɔc ɛn raan jam jam akër baden. So, wek abä ke bä lieu thok, kë wek tënë bɛ̈n. Cän ɛn ke kɔk adït den, a raan kääc tënë abä jam lueel alä, so wek abä lieu thok 100 bɛ̈n. Ke Nhialic pïïr, ɛn ka col Many Aguto, an nyan Palek, an nyan Kɔriɛl, nyan Kawajat, en ke ɛn kënë. Jäl bɛ ya tïŋ Jale, tïŋ paan Athɔɔc. An tïŋ raan cɔl Col tïŋ Rɛ̈ŋ Majök. Alian. Aca aduɔ̈n nya wään wekë. Aduɔ̈n nya nyiɛɛi looi arëët. Na ca bɛ̈n ka aduɔ̈n yen acie ke ya wään. Aya lueel. No matter what, aya lueel. So, we ca ke leec, we kɔc cï bɛ̈n man kawä, we liir, ku we cuc Nhialic nɔm. Ee kë ba lueel. Cak anyan ë gäk ku kɔɔr baai, bï röör jälë. Panda ka cït Amerika, bï röör jälë. Anda ku pan Kawajai, bï röör jälë, yïn bï raan la yöt thïn, këdït ë jam matapa jälë, pandït yen leer thïn. Yïn ca lec man nhial. Yeah. Ca ba wɛ̈t ë tuɔ̈c cök. Wëi raan cïn ke liu ka ye bɛ̈n thɛɛr cï many wek. Yeah. Wek ca ke leec kaman. An kaman de yɛn. Ɛn ë nhial pɛ̈n tëde, ë nyan paandï. Yɔm thïn rɛ̈m. Ë ka ba bï lieu thok, ku jɔl a kaman ke cath kën yen. Yɛn Biöör man Aliɛɛr, ë marɔ̈ɔ̈de. So, na ye marɔ̈ɔ̈de, ke an, an bɛ̈n, ku ba bï lieu thok. Wek cak lieu thok thiërdhïc. Yïn yɔm ë thïn. Ku jam man Aliɛɛr ke thiërdhïc. So, 100, ku jɔl a wun Aliɛɛr ke thiërdhïc. So, wek cak lieu thok, mïth apuɔth. Kë thiin yen, abï Nhialic abï jɔɔk. So, yen ke yen ka. Wek cak leec. Raan ë rou, ë mɔ̈l ë diäk ëmën acïn luaŋde. Raan ë diäk, ë ya Garaŋ Biöör, ë my sister Nyan Luis, wo cak liu thok 100. Malec, bä rɔt bɛ dhuk. We nyïïr ke paan Bor cï ke thiaak, Nyarweŋ, we cak liu thok $50, my sister, we mɛn lok thiaak. Aye, yïn godi man Aliɛɛr, nɔŋ de cïn kɔc aa lëk. Yen makarapon aba lar, ba cök ciëën ëtënë, tɛ̈dë bï naŋ ka thii bï wɔ yök, man ka. Ee yen wek cä ke muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï bɛ̈n. Muɔc yit ke suppose bɛ̈n kënë gɔl wën, atɔ̈ ke cï gääu, ku ka ke cï gääu lɔŋda wadhia. Ajuɛɛrë ë suppose ban tɔ̈ thïn, ku ba tɔ̈ në gölde wën. Ke zaman can bɛ̈n 9 wën, ku abuk yök riɛth ke rou, ku riɛndiɛ̈ diäk. Na jäl bɛ tiit, kan jël bɛ dhuk ciëën, ku make sure kɔc ke bï tɔ̈ kënë ɛn aca ke yök abï gääu ya. Guɔ dhuk ba la bï në kɔc wën ca ke deet ë thiɔ̈k, ku ke nyiɛc ke bɔ̈. I had to make sure, but wɔ cï bɛ̈n. Ayen ke dï cï ajuɛɛr cen wai thïn, but acïn dï cen wai thïn. Wun nɔŋ ë kɔc, ayen käŋ looi, na cak liu yïn raan looi këdë dhamanë, ke këdë acï lëu bï puɔ̈l kë cï looi. And I believe, acïn doubt ya tïŋ ma de ke lon suppose ba looi, acïn ya tïŋ ke ɣɔɔr. So, thank you, ca lɔŋ ca luɔi ɛn, ku alɛc tɔŋ. Ee yen wek kɔckuɔ, acïn jam dït ba cuɔ looi, lanu ee kënë suppose bï kɔc juiir, kë cï kɔc tɔ̈ tënë ëbɛ̈n ëköölë, wɔ ya aware wadhia, ee kë cï kɔc yök. But at the same time, lɔŋ thiin ë kë looi, aye looi, acïn kë lëu bï cuɔ jäl bɛ guɔ ciëën, but ë rɔt looi man, acïn lon yen ë cï liu. Can ba jäl awɛɛr, an ë cɔc kun den kut, anaŋ akuëi. Yuaŋ Aliɛɛr ë wän math, man Aliɛɛr ë tiŋ ë wän math, ku ë naŋ tiŋ yï lueel tiŋë, ë tiŋdiɛ̈, tiŋ wän muth cïn tɔ̈ në tiŋde yic, ë tiŋ wunduɔ̈n, ku ye kɔ̈ɔ̈c kenë kɔc, ke ayï kɔc nhom. Ku wɔ kɔc tɔ̈ tënë ëbɛ̈n wadhia, acie ruääi tɔ̈ wɔk tënë wadhia, cï man ë cï wek röt lueel, ee cieŋ anɔŋ kɔc cïŋ kenë yen, ku cieŋ we cakë ca bɛ dhiëth, ku ca cïŋ, ka ya yök ke lɔ në käŋ yiic can ba ŋɛk cök kɔ̈u, ee yï riɛɛr. So we cakë lec we kɔc ëbɛ̈n wedhia, ku jam acä bï gɔ̈u arëët. Raan yï cɔɔl ë dhamanden, looi yen këden ë miɛt piɔ̈u. Ku ayïn kɔ̈ɔ̈c wën yen ë dhaman kërë miɛt piɔ̈u, ku bï agut ë këden ril cï ya, ke yïn kɔ̈ɔ̈c wën yen. Acïn kɔ̈ɔ̈c dɛ̈. I think kɔ̈ɔ̈c yen ke cï rɔt looi prove ëköölë, ku alɛc tɔŋ wek acïn ŋadï dït, dït dït ban cuɔl a thïn wan wek. Bɛ̈n kën kɔc bɛ̈n kedhia, ayï wɔ ke, ayï kɔc cï bɛ̈n, ku jël a kɔc kën bɛ̈n, ayï ku nyic, na cï kɔc bɛ̈n wën, ke dat ayï ke lɔ thïn ne, anɔŋ tiɛŋ lɔ thïn. So, ayen tɔ̈ kënë ya, ku acïn lɔŋ dït ban cuɔ bɛ ŋadï, ke yen ba tääu ë kënë yic, ee kë cït kërë bɔ̈ kënë ŋa ba jäl, ba yiɛ̈n raan tɔ̈ kënë waragɛ, aba, aca yiɛ̈n yic 500, so 500 ka ba yiɛ̈n raan loi ajuɛɛr, ku kɔc ke bɔ̈ kënë, na nɔŋ raan wek bï tök lueel ke. Ayen athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek kɔc kuɔ wɔ tɔ̈ dhiëëu yic. Ŋäth kën kɔc bɛ̈n, kɔc naŋ kënë akën bɛ̈n. In which cïn raan lëu bï ŋɛk, because piɔ̈u, wɔ kɔc bɛ̈n ë piɔ̈u ë wɔ bɛ̈i. Can cï Jiëŋ luel ke thou ku cem. Kë bï wɔk kënë, ë tɔŋ de ke cuk bï thɔ̈ɔ̈r ënë, anɔŋ kë bï looi. Riɛm cï wɔ yök, anyuc wuɔthdiɛ. Paan Bor ku Muɔnyjäŋ ëbɛ̈n ku Junub Sudan. Ku wɔ ë kë cï rɔt looi, ë lazim buk looi. Kënë yen ke guur, because guɔ̈u ku piɔ̈u acie thök. Raan kën bɛ̈n ë guɔ̈p ŋɛɛr ku piɔ̈u ŋɛɛr. Ku raan cï bɛ̈n athïn rɔt, ke bɛ̈n cï man cïn wɔ bɛ̈n ënë, ku bɛ̈n cïn wɔ bɛ̈n ënë, ë tɔŋ rëric. Naŋ kë buk looi, kë buk looi ënë, ë guur dhölë. So, wɔ kɔc kuɔn kën bɛ̈n, wek wɔ ke piny nɔm ëbɛ̈n, kë cï rɔt looi ë nyicku, cïn raan ku cïn cï aware of it. Wën ka kën cïn en raan cï bɛ̈n ënë, ku wɔ lëu bu ŋot wɔ rit wɔ piɔ̈ɔ̈th, because wɔ cï bï jäl ë köölë. Wën kɔc kuɔn cï jäl. An, rin cï kaŋ ë cä ke lueel an, ke Biar Aleer Biar ku Kun Deŋ Kut, yen ke raan ë bï wɔk, ke kuathku, ënaŋ tiŋ manë, ku ye tiŋ Bor, ë man mïth ke paan Bor, an ye thok. Okay. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr, an, cï kɔɔr ba bɛ jam. Ku kë can kɔɔr ba bɛ jam, can Kut ë jam, ku Biar ë jam, wok ë cath ëtök. Kë kaar ba luel kë cɔk gɔl cie Kut. Nyan ë ca yɔ̈ɔ̈k telephone. Kënë kë kaar ba lëu ŋäth ku yïn ë. So, yen kë cɔk gɔl yäär ë ca yɔ̈ɔ̈k, wan ë cï nɔm jäl määt. Aca riɔ̈ŋ cï bɛ̈n aca tïŋ ɛn, an, cäŋ war acie war ya rɛɛc cök. An, ca thïn jai. Because aca tïŋ ke cït ke riääk cï baai dɔm. Ku yen ke ke ya nyic. Ku kënë cï rɔt wuɔ̈c, alë ba lueel. Ke cïn aa ye yäär wën ë jäl bɛ̈n, ku jäl, ku ken jäl bɛ̈n, ku bɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku bɔ̈ ŋa kuei, ke yï juëër acï bï nyuc. Tom cuai yic Nhialic, cie këde nyääk. Ku yen ke ke ye kɔɔr piny nɔm, ke ye cɔl ë dhëëŋ, aye kuɛ̈i kööl piath, cie kuɛ̈i rɛɛc, ke ye nyäär akaar ba thɔn yïn. Na nɔŋ këdun në dhëëŋ cï bɛ̈n rinku, ke tiɛɛr ë kööl piath, bï thɛny rɛɛc, ka le kɔ̈k aa nyääk thïn, ku duny kë baai, ba ya raan yɔ̈k. Kɔc kuɔ wɛ̈ɛ̈r akɔɔr ba piŋ. Wɛ̈ɛ̈rë, anhiac cï Kut bɛ̈n, ka ke bɔ̈ wɛ̈th kenë Biar raan lɛɛr ë nɔ̈k bï pak tënë. Wɛ̈ɛ̈rë kaar ba thɔ̈n wei, cie wɛ̈tduɔ̈n nyaak, ku cie bɛ̈n cï wɛ̈t bɛ̈n nyaak. Ba riäŋ cï bɛ̈n ë riäŋda wedhie. Ku kë piɛth aye kɔc kɔ̈ɔ̈c. An, kë dït ë bul ë ɛn. But yen akaar ba lueel, na cï rɔt looi cï manë, ë tɛ̈dë Nhialic bï kɔ̈k bɛ bɛ̈i. So, kë kaar ba lueel yïn Kun Deŋ Kut, thank you. Yen ke raan töŋ ca tïŋ, ku jɔl a kɔc kuɔny kuc, ku jɔl a luɛn athik. Aŋa ku ye jur dït arëët tënë Melbourne. Wal bɛl. An, kuan ye wan cien bä ke jam ëla. So, jɔl a Malith Ayuk, ku Kuën Akuël Amanyuɔɔn. Yen ka ye wok guɔ cak tïŋ ënɔŋ cï rɔt wuɔ̈c. Ba piɛth bï acknowledge. So, yïn Yäär Gäräŋ cɔl wär cï rɔt cɔl an cï bɛ̈n. Na cä cak bɛ̈n an, cath ë cä dhiëëth, cïn Kun Deŋ Kut, këdun wënë aba dhiit yic. So, aba yiɛ̈n thok 200, bï ya 700, buk jäl gam wën ë Kut alë. Ku ke ke piɛth ka looi. Diäär Gäräŋ, kɔc they describe arëët, anyic kɔc ë käŋ ka ye ke nyɔ̈ɔ̈k. Wɔ ye röt nyɔ̈ɔ̈k wɔ Bor, ke yïn Nhialic kɔn lɛ̈k wɔ. Ɣɛn cï tiŋ piɛth alë buk tom cuɔ gɛɛr röör, bï cuɔ jäl ke dɛɛi wɔ, kua wɔ ka nyääŋ ke en, kua kony wɔ. So yïn Yäär Gäräŋ, yïn tiŋ piɛth ɛn Bor. Luaŋ Aliɛɛr ë wën nyan Juëër, an muɔny Juëër an anyuɔɔn. Adek këdï acï riɔ̈k an pïïr. Wek cï raan riɛk raan kë raan lian ku tääu ɣɔn kë raan bɔ̈ dït an ɣök. Dït ku Aliɛɛr. An tom cuɔ läny. Ku jɔl ala nyɔ̈ɔ̈k an lɛ̈k an cï kan ɣök. Jɔl raan ala luel yaŋ ye rɔt tak nhial. Kɔc rɔt tak nhial ke piɛth. So kë kaar ba luel yïn Yäär Gäräŋ, ye rɔt tak nhial ke piɛth paan Aŋakuei. But Nhialic ë ke naŋ credit. Cie raan. Nhialic bäth yen ke naŋ credit. Lëu këdu nyɔ̈ɔ̈k, raan lëu këdu nyɔ̈ɔ̈k ku bï Nhialic yen ë kööl ca taar. So keep up the good work, paan Bor abï cuɔt, tɔ̈u yen Nhialic piɔ̈u. Wek ca ke leec wek kɔc ëbɛ̈n, pan ye thok jam. Thank you. Ee yen, kamaan kuɔn ke kek abï dhil jal aa kɔ̈k akër, ku acïn kɔ̈k kɔ̈k bï ba bɛ̈n, ku lɔɔr abï jal akër man Aliɛɛr Yuaŋ. So yen, welcome. Okay, I'm gonna say my name is Adan, Adan Atong, Atong Anai. Kene is my uncle from Aŋakuei side. And my uncle has a beautiful wife, and she's just amazing. Look at the work she's been doing. And I would like to open them for 150. And my husband here will support me as well. An ke Malual ë Deŋ, Malual ë Marɛc. Yen ke tiŋ de kënë man ë Deŋ. An cï mɛ̈r Adau ca liep thok 250. Ee, yen an cï bɛ̈n arëët tënë tëwe, ku cï jäl ɛn bɛ̈n ëmën, an bɔ̈ lɔŋ mama dië. So, na ye raan kuc mama dië, mama dië cɔl Kuei, Kuei Aliɛɛr. Yen ë nyan Aŋakuei. So, wɔ ke bɔ̈ ku kɔ̈k ada bï lieu thok, ku ben wɔ ke lieu thok abï wur ɛn abï jäl lueel. Yen we ca kek leec, we kɔc kɔ̈k wo cï kamaan bï bɛ muɔ̈k piny. Ya kɔɔr bï kɔ̈k kɔn la nyuc wën, can aca tïŋ thap acï bɛ̈ɛ̈r, ku raan ëlë bï duɔ̈k wul. Acï piɛth ke na wën buk thök, kan cï bï bɛ bɛ̈ɛ̈r arëët, yen ee kë kɔ̈k dït wën cuk leec arëët, man Aliɛɛr. Yen yïn aa cɔl dhaman koor, ku ka kɛn la jai wɛ̈t awën lueel yen ke description luɔk ka kënë, ku alɛɛc duɔ bï paan ë Nyarweŋ abï piŋ, ku ka bï bäny abï ŋoot ke lueel ke. Wään cï riääk bɛ̈n wo tɔ̈ në contact yic, ku ka ca bɛ lueel aca nhiaar ba paan ë Nyarweŋ kony. Na cï riääk bɛ̈n, ku nɛŋ kë ca looi, ka yen paan ë Nyarweŋ bï nɛŋ kë lɔ ke le kony. Ku yen ka cɔk wo ca nɔŋ ëköölë të la raan yen bï la daai, ku raan bï la piŋ, ë të cuk la cuɔt. So, cï nhiaar ë piɔ̈u mɛn adë ke yen abï kony, ye riääk, wala cie riääk, ke kë bï cï looi yen ka cïn bɛ̈n, ë piɔ̈u piɛth, Nhialic kënë yen kɔ̈k kɔ̈k, kënë yen ka lë ba lueel. Kɔc ke tɔ̈u tënë, aye wëi kuɔ. Yen paan de Pale tɔ̈u tënë, ë paruai de wän määth, yen ka tɔ̈u bäny de paan Bor. Yen Aŋakuei, yen ke panɛ̈ɛ̈dï, kɔc ke Jëlë, yen ke paruaidï. So we wedhie we kɔc tɔ̈u ɣööt tënë, we ye ruai tënë ɣɛn, ku Nhialic abï wek thiëëi. Yen acïn kë cï wo we kɔn wo welcome, ë buk lueel piɔ̈n cie we bɛ̈n, Nhialic kënë wek. Yen kë thiin cï wo kïn jɔ bɛ paan ë Nyarweŋ yïn kɔ̈k kɔ̈k, kë thiin koor. Yen atɔ̈u ë wërë ŋic, so yen ë kït ke rou, yen ë ke ba tääu tënë, yen aye lueel man adë ke yen abï mac, abï në jɔ dɔm, ba paan ë Nyarweŋ, ba jɔ lɛ̈k, ba lɛ̈k en, Nhialic kënë wek, yïn ca lɛc arëët, uncle. Ku bï jɔ nyuc wɔ kueer ke cök. Ee yen, yïn ke guɔ lëk anyuɔɔn, ku wek abäk yïk lony, ku bï jäl döŋ aye raan këden ë bï yen. So yen we kɔc wedhie we bï jäl anyuc, aku cï ɣɛn ya däŋ, an bï jäl anyuc. Ee yen, an bï, ya, second that one, cie jam rɛ̈l, cï ɣɛn ŋën ya. Ka ca kor ëbɛ̈n. So, ɛn an cï jɛn diä ca tääu, Yär Gäräŋ ë dhiɔm ye, an mony nyan 2 years. Kënë abï jäl tɔ̈ ya Nisib. Wɛ̈ɛ̈rka ku an cï kɔc. Ee yen wek kɔc kɔ̈k an bï jäl a nyuc. So man Aliɛɛr ka bï jäl dhuk tënë kënë wun Aliɛɛr can ago kamera go piath, can ë köl piath en kënë. Yen, kë thiin tëdɛn bɔ̈ kënë wak ë man Aliɛɛr ka bï jäl lueel. Tɔ̈ ke $2 alä, ka ye $1, ë ka cuk yiën week ë piɔ̈nda ëbɛ̈n, ke wɔ ye paan Aŋakuei. Ku ka cï man Aliɛɛr Yuaŋ acï yiën week ë piɔ̈nde ëbɛ̈n kënë ruɛ̈ike. Paanden, ku jɔl aa kɔc ruääi kënë ye kɔc panɛ̈ɛ̈rden, ku jɔl aa raan däŋ kaar kënë yen, ku jɔl aa kɔc rɛ̈ɛ̈r kënë yen. So, kënë abï tɔ̈ ya. Yen man Aliɛɛr Yuaŋ, wɔ ke ye waar ɣɔn, dhaman ɣɔn. Yen kɔc waar ë këröt. But man, kɔc aa ya waar adiɛɛr, adiɛɛr kɔc aa tɔ̈ dhöl Nairobi, abï dhil cop miäk aköl. Yen ajal kuc cï nɔm maar ë dïnde ka wala nyic dïnde. Dïnde ke tɔ̈ ɣɔn, but an cï nɔm maar amääth ku ka nyiɛc. Aca bï ba ket man, cän piny ë run. So, yen yïn man Aliɛɛr, floor ë jal akëdu man. Wɛ̈ɛ̈r an bï jal anyuc, wek bï jal anyuc, wek thii. Thank you. Ama, luɔi abï jal döŋ man, man Aliɛɛr Yuaŋ. Ama në na nɛn dïn Aŋakuei, ba täu yïn DJ, ke kënë ɣa jal kuc. Ku wɔ ke cï dhil gɔl wën thɛɛr wan yïn cän yïn cie diäär ka Aŋakuei të tääu. Wɔ diäär ka Aŋakuei. Can yen anɔŋ dïndɛn, ye luel atiŋ paan de Paciɛl ayiëëm. Ala acul ayiëëm man thëi yen ka cïn la yïn këde. Wɔ diäär ku wun ë yekööl, wɔ diäär ku wun cï tem. Wɔ ka dhil diäär ka Aŋakuei, ë pɛɛi 3, pɛɛi 23. Raan duk diäär kuɔ ëkööl, ë raan cɔl DJ Gäi Manyɔk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen an kɔc muɔ̈th, kɔc yɔ̈ŋ bɛ̈n man thëi. Kë ban gɔl a rin ye ka ba kan lueel. An cɔl Yuaŋ Aliɛɛr, Aliɛɛr Yuaŋ Aliɛɛr, Aŋakuei. An raan kɔc Kuai Ajak. Ë ba läŋ kɔc Aliɛɛr. Ee yen, kë lë ba lueel, ee dhil piɔ̈u, riɛn cï rɔt looi, kɔc cï riääk ke yök. Ku an raan jam ku lueel, wɔ dhiɛl wɔ diɛɛr, ku cie ɛn an dhiɛl wɔ diɛɛr. Acie kɔc thou bas, lakin ë situation de rɔt South Sudan. Yet në bï gur. Na tɛ̈ɛ̈r raan ke cï deet. Kë loi rɔt man thëi, të tɔ̈ käŋ ke rou ben bï tɔ̈ɔ̈u, or bï looi man cï wɔ yen looi. Ku ke tough decision. Na ë thaŋ ku looi decision. All two decision ayen kɔc gɔ̈k. Na nɔŋ occasion kɔɔr bï looi, ku bɔ̈ decision ben bï tɔ̈u, bï bei. Ku yen ë gam, ë ka nɔŋ kɔc gäk ke kɔc, ku luɔi yöŋ yen ë cie looi. Na bɔ̈ decision bei, yen ë looi, ku luɔi ka bï looi, ë kɔc adhie gäk keek. Lakin na kï kawaja lueel, you must do right thing, no matter what. Yen ka ŋa ye looi ke dhiɛ thaŋde? Yen na raan lui wɔɔk piny wäär cï lɔ. Yen na thïn mänh wedding ë looi, kënë cï ben ë looi. Ku anɔŋ nyan kïn ë bec tɔ̈ pan akïm. Before ben Saturday ben, Saturday ben wedding looi, go nyan kïn go nyin jäl. Ka go decision ku ben bei bï nyan kïn bï tɔ̈ yom ajima. Ku wedding bï la thïn yom Sabit. So, kënë mean käŋ alëu bï ke looi thaŋde ke dhiɛ ke rou. Go ya ke piɛth kërac alëu bï ke looi ke dhiɛ. Kë rou, yen Parisi ye ke looi ke dhiɛ, ye ke looi ke naŋ kë bä looi keek. Ku na nɔŋ gïn cï yök, ke lazim bï gam da looi kë kɔɔr bï looi. Na cï yen ya tɔŋ Maliɛɛr, ku ŋɛɛi naŋ ducäŋde. Yen Maliɛɛr ducäŋde, akɔɔr na nɔŋ kë tɔ̈, ke looi yen. Ara thaŋ de wai dɛ̈r ke wëi, aluel cï tɔ̈ bɛ̈ŋ. Na luel wëi acie wëi bɛ̈ŋ, na tɔ̈ bɛ̈ŋ acie cïn kac wëi. So ë wëi wën ë kɔɔr bï gam, bï ben kë looi looi. Ku yen ë de piɛth de, ë de piɛth. Because wac wëu juëc ku ayok ku wɔ South Sudanese, lakin atɔ̈ bɛ̈ŋ yiic. Ku acïn kë looi ku keek. Na cï ben bei ke decision de, ku lueel na nɔŋ wën thok, ke ben luui, ë ke ke piɛth. So kënë piɛth ë na nɔŋ kë cï yen en wën thiin bï lɔ liu nɔŋ kɔc. Ku bɛ cɔl rëër, ben kööl piɛth tiit bï kɔc bï miɛt, kɔc bï dïr. Ku yen abï rëër ku acïn kë looi. Yen acuk bɛ rëër acuk luɔi paanda, cän ë cie këda ke paanda. So ku ka kïn ɣet të kɔɔr ben la luui thïn. Ee kënë yen dik, na cï riääk ca tɔ̈, ku na wun thiin tɔ̈, ke gɛm. Na nɔŋ kë bä lëu luɔi, ka lëu bä lëu luɔi. Kënë ee kërɛ kööl ë cɔl rɔt. Yen wek kɔc ke lɔc yen, yen Maliɛɛr, yen ca lɔc ke yeth, lakin wɔ ye kɔc kaar. Rin ka Leer ku Deŋ ku Jugak atɔ̈ Aŋakuei, wɔ ye kaar. Yen kɔc ka dït tïn kuai, ye yɛn kuai yen ka dït yen naŋ ɛn, ku tït ë wën koor, ku aa mïth ka ja guöör kedhie. Tït yen naŋ adïr, adïr, yen acï thiaak, ku yen abɛ̈n kën kɔc kën wël ɛn ke ka tɔ̈ Aŋakuei, anaŋ alan dhɛn ëmën. So rin tɔ̈, at the same time, na tɔ̈ kën wɔɔk. Kënë rou, Yuaŋ Aliɛɛr yen naŋ, Aliɛɛr yen naŋ ɛn. Anaŋ mäth cɔl Jɔŋ Aliɛɛr. Jɔŋ Aliɛɛr ë wën de dhïc cɔl Mayɛn. Mayɛn anaŋ Akuur, Akuur Mayɛn ë Jɔŋ Aliɛɛr. Ee tiëŋ Johnson Malual Leek. So, ë kada, Akuur ë wac. Aa nyïïr ɣɔn cï kɔn nyiɛn nyïïr tök cï gup miɛt ɣɔn, tueŋ ke tök tau thukul yiic. So, ë ustadha, ɣɔn, wa jäl ɣɔn jɔt, an ë leer Juba, sene 77, an ë naŋ run ke 10 takriban. Lakin an nyic käŋ acan ë mɛn paan Yiëŋ. Na ë run ke 10 man ë tënë acïn cï lëu käŋ nyic. Lakin zaman an nyic wɔ thïn. Bï ku jɔt ɛn, ku le ku tïŋ ɛn paan Akuur mɛn. Tïŋ ɛn paan Akuur. Go Akuur ke lɔ ku bï 95 bei. 25 giric, by zaman da, tɛ̈dä cï kɔc bï cï nyic 25 giric. Le ku yïn ɛn, wël kënë wën bï yuan. Awël mara ba wëët tïŋ, cïn wëët, akën wëët akën kan tïŋ. Ee awël mara ba wëët tïŋ. Ee tiɛŋ tɔŋ Akuur mɛn. Go baba lɔ ku tïŋ kɛn tëde cam, le ku ɣɔn cam. Ku cam camdiɛ̈, ku yïn ɛn bäk. Go lɔ ke wëndu. Ku ala ciɛŋ, ala cïn jiëëk. So, go jäl nuan ba wïc, go cam nuan muk. Ya yen baba go lɔ ke wëndu, gudu. Guɔ mu, abu ɣet. Paan awën le raan thïn tɔ̈ sura nɔm. dït athiäk kënë jam juɔ̈ɔ̈k ɣɔn cɔl Aisora. Ë wën ë la tɔ̈ kënë ɛn cän jäl bï yiëër cä lɔ nuan muk. Kë kaar ba lueel ë kënë yic, ɛn first time ba wëët thïn ë ŋiɛn tɔŋ kurmɛn. Ku wën ë dhil a wën dhukiɛn, akun ë ustadh, lakin ë wën ë wën paande. So na ca wëët kɔn tïŋ yen ke tik ŋiɛn ɛn wëët thïn. So na nɔŋ wën dhiën tɔ̈ kënë ɛn ɣɔn tɔ̈ ke tiëŋ ye köölë. Ku bɔ̈ ku luɛk anɔŋ kë le kony ku ken, ku cuk gam. Ë ke ya yöö ë wën ɣɔn ë ke cuɔlku. Acan ë first time ba wëët tïŋ ɛn guëc kɛn kan tïŋ ɛn juan. Yen, ka ke runë, anaŋ ë jam, lakin you must do right thing. Yen Maliɛɛr, anaŋ energy to do. Ɛn ë adarat. Ani adarat ëbɛ̈n kë luɛɛl thaŋ de na ca ye lɛ̈k tök. Ku cï yen piŋ, ke yï ba lɛ̈k, chance ban ke lɛ̈k yïn kë röör cï tɔ̈. Alë ba guɔ, alë ba ya jam to conclusion ku luɛɛl raan këdiɛ̈n ya lueel acï piŋ. Or yen acï kɔɔr, ku tɛ̈t ya wrong. Lakin Maliɛɛr, they keep going. Ku ke ya naŋ energy bï luui. Kënë ba lueel, aya lɛ̈k yen ka juëc wël juëc yen ye. Aya lueel na ca lueel ba luui ba kɔc luɔ̈i. Ke kɔ̈k ye lueel, dui luui keek. Aca gam nu kë looi yen, ë yï ka looi. Ke ye piɔ̈u yiic. Because kë lueel kɔc, ake, anaŋ pan në jam ku lueel, ë jäl jam kënë tiëŋ nyanden nhiɛɛr, ye lueel, jäl lueel ka ye naŋ kë kɔc lueel. Ku jäl lueel ya ke jɔ kɔc jam. Kë bï kɔc lueel ë kë nhiaar, ka cie kë nhiaar. Ku yïn cïn riɛɛr, ba kë nhiaar kë, ba la nyaai. So kë lueel ke kë nhiaar kë, ku cie nhiaar yïn. So, kë lueel ke acï röt pɛɛi jɔt jël, të de yïn ca thïn. So kɛn bï jɔ lueel. So ë Maliɛɛr, wël yï kɔc jɔ lueel, acï lë bï waar ba ke looi, ba ciël. Yen supporter ke wɔɔk. Wën bï tɔ̈, ee wën guɔ cieŋde. Cieŋde kënë kɔc cï kënë yen. Na nɔŋ të thiin 2000 wɔ baai, ke ke thiin koom, ku ke kë wɛɛi wɔ yen. Yen ka juëc acä bï lueel, ke thiin tɔ̈, abuk gam piɔ̈nda ëbɛ̈n. Ku kë cï gam piɔ̈u ëbɛ̈n, yen ke naŋ kë la looi. Then këdït ca gam, ku bɛ̈r ye aa woi bï kënë, bï ke le dhuɔ̈i yïn, lakin acïn kë ye looi. Ku aya lɛ̈k kɔc, ku luɛɛl, aya lɛ̈k kɔc kanitha, na thaŋ ya jam kanitha yic. Ya luɛɛl na gam 20,000 ba gam kanitha. Ku kɔɔr ba ke bɛ woi cök täänë ka cï lëk looi, lakin a gam 50% du, ku gam cök ëbɛ̈n, ku luɛɛl ke ca gam ëbɛ̈n, ee kënë yen ka nɛn kë ye looi. Nhialic ë kɔc cuööc, raan ë këde looi piɔ̈u ëbɛ̈n. Kë ban thök, yen nɔŋ kɔc kuɔn nɔŋ cɔl Sijana tɔ̈ Khartoum, ee paan röt thii. Wën nɔŋ raan dɛn cɔl Liel Kurmɛɛn, kënë anyuɔɔnden. Acï pac nhiaar, nhiaar duur. Kek anɔŋ jën ëtök. Ë jën acï lë bï cam, ku acï lë bï ke yɔt riɛi, acï lëu. Gokï luel bï cath cök, can bï jäl Sijana, bï la Khartoum, acan bï la yiëk kɔc bï kek lim. Gokï lɔ yuk raan lim. Go Aliɛr go luel anyuɔɔn ë jëndɛn cï wɔ yïn raan. Yïn ku yen anɔŋ raan de bɛ bï lɔ ŋiɛc ke ka bï kuet abï naŋ kë bï rɔ̈m lëu. Because jɛn töŋ acï wɔ cɔɔl yɔt. Wɔ cï wɔ cɔɔl ciem. Gokï jɛn gokï gam. Ka Aliɛr ë kun ë Mothe. Ku anɔŋ raan ë kuïn ke ɣɔn, ku ë thök raan ke bï luui ku ya diktor. Na lëk just only 1 meter, ke raan yɔɔt piny riɛc ku cɔɔl ke ye diktor, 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 go Aliɛr go ku liec ye ŋa kënë. Bï ku jɔl ke muɔ̈ɔ̈th ye raan ɣɔn, ku lek bï alip ke dhil bei, ku yïn keek. Just ë jënë, ë col musafa just less than 30 minutes. Go cuɔl keek acan ë gɛm ke piɔ̈nda ëbɛ̈n. Kë kaar ba lueel ke gɛm, ku gɛm, gɛm, ku gɛm ke piɔ̈nda ëbɛ̈n. Acie bï cuɔl wɔɔk, lakin acuk gam piɔ̈nda ëbɛ̈n, we ca leec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen lony cïn wun alɛɛr. Ku ba dit. Okay. Ee yen cɔl Yar Garaŋ Biöör. An dhiëth paan cɔl Tuic, Tuic an Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an paan Biöör. Ku ɣɛn acï jäl jäl, an cï bɛ̈n paan piɛth cɔl Bor. Paan nyic raan ëbɛ̈n aka nyicku, aye lueel both the land and the people. Yen kë të cïn ya thiaak thïn, an tiŋ Athɔɔc, tiŋ Baidït Payam, paan cɔl Aŋakuei. An tiŋ Kɔ̈kuai. Paan Aduk, we cak muɔ̈ɔ̈th. Wën thok wɔ tui. Paan Aduk we cak muɔ̈ɔ̈th, we ya kamaan kun cï bɛ̈n. Yen Adeŋ ale muc. Okay. Bɛ̈ny Deŋ ale ni sip tënɔŋ wɔɔk. Maybe akën wɛ̈t de, cï ke nïm mï maar yen ya. Yen ë thuk tënɔŋ wɔɔk. Ë thun thɔn ë Maketh Aduk. Akën abï yen ya. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, ku ɣɛn anɔŋ ruɛi ruɛi cïn ba ke ja kueen ala. Kɔc liu kedhie, ee kënë aye bï la woi. So, we cak muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn an mit piɔ̈u arëët. Ku kë tueŋ lë ba lueel, anɔŋ kɔc jam, ku lueel, Yuaŋ Aliɛɛr acie jam, Yuaŋ Aliɛɛr acie jam, aja piath today, cän cï rot expose. Aka cï raan ëbɛ̈n piŋ man acï, ee jam, panda ber bɛ lueel, miäk acï bɛ lueel, aka cie jam. So, cän acï ke recorded tï. Aye guɔ yök cï ke ye jam rɔt wën ɛn jam. Alɛɛc ba gɔn tënɔŋ diäär ke pan Bor. Da cɔk ke liu, cït man liu kek man thiɔ̈k, ke yen riɛm cï rɔt looi. Wën miäk duur, cän wäär rɛl ba guɔ cɔi wäär. Wäär cïn thuɔɔu cïn bɛ̈n, ɛn cä thok bɛ̈n kuany ku yuɔ̈u Deŋ, ku luɛl Adeŋ, apiɛth thuɔɔu akïn cï bɛ̈n yöŋ bï yɛnde. Go jɔ lueel, yïn man Aliɛɛr, këdäŋ apiɛŋ man miäk duur, ku bï a get back tënɔŋ yïn, go lueel, okay. Acä bï yöök ku lueel yen acï a too late, këdäŋ abï la thïn, guɔ lueel awoou. Wek kɔckuɔ anɔŋ riɛl ëbɛ̈n alueel wën an cï bɔ̈. Lakin yïn raan cï cɔɔl, an invited guest, acie looi ajuɛɛr. Ku da cä cɔɔl wään tueŋ, ku bä thuɔɔu. Ke raan ë jël nyin wäär, Moses Garaŋ Machar, Machar Kër, ee raan dït Bor, aŋic raan ëbɛ̈n.